ʻA e ono ʻi kuonga ʻo e foʻi piliote. Kau taki lotu kei puke ʻa e kovinānite. Sino ʻatamai pea mo e laumālie. He ko e ʻOtua mo Tonga siʻeta siate. He ko e ʻOtua mo Tonga siʻeta siate. Pepe. Tapu mo e houʻeiki ʻo e ʻOtu Felenite. ʻA e ono ʻi kuonga ʻo e foʻi piliote. Kau taki lotu kei puke ʻa e kovinānite. Sino ʻatamai pea mo e laumālie. He ko e ʻOtua mo Tonga siʻeta siate. Mālō mo e lelei ki he efiafi ni, pea ko ngaahi tala fakatapu. Pea mei he ʻope ni kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia Langa Fonua, Leimātuʻa, ki he efiafi Pulelulu, ʻa ia ʻoku fakahoko atu eni angamaheni ʻi he efiafi Pulelulu kotoa pē, pea mei he Vipon Media, ko au Sylvester Tonga, ʻoku fakahoko atu e polokalama efiafi ni, ʻi heni, ʻoku ou ʻi he studio heni pea mo Faifekau Mele Suipi, ka ʻoku fakaʻamu pē ʻoku ʻi heni pea mo Potuʻihuo ʻAotearoa, ke fakahoko atu ʻa e polokalama mo e ngaahi fanongonongo feinga paʻanga ko ia ʻa ʻAokalani, ʻa e kōmiti feinga paʻanga Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi ʻAokalani, pea ka hili ia, mahalo fakafuofua ki he toe miniti ʻe 5 ki he 7, ʻe fakahū mai leva ʻetau kau polokalama ko ē he efiafi ni, kau fefine mei Leimātuʻa ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani, ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia konga hono ua ʻetau polokalama he efiafi ni. Kātaki ʻe Mele Suipi, kapau ʻoku ongo atu ʻa e lea ko eni, ʻoku ʻikai ke moʻui mai hoʻo kemera. Ka ʻoku ou tui ke hanga ʻo fakamoʻui mai hoʻo kemera, ko e ʻuhinga ke mo ta Talitali pē kia Potuʻihuo, ʻoku teʻeki ke u sio ʻoku ʻasi mai ʻa e telefoni ʻa Potuʻihuo. I'm trying to Ko e trying to get to my camera. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻetau polokalama naʻa ku lave ki ai, konga ʻoku feinga ʻa Mele Suipi Lātū ke ne hanga ʻo fakamoʻui mai ʻene camera, ko e ʻuhinga ke lava ke fai haʻatau lotu pea hoko atu ai pē ʻa e polokalama konga ʻuluaki, ko e polokalama ia ʻa e Kōmiti Feinga Paʻanga Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi ʻAokalani, Nuʻusila. ʻA ia ʻoku ou vakai pē au heni ʻoku So I'm trying to get in your camera. Okay. Okay. Te u ʻoatu pē kiʻi foʻi hiva he. Kae pari ke ʻole camera ʻa Mele. Kimoutolu ʻoku mou ʻosi hū mai ki loto ki tolu. ʻOku ʻi he Zoom. Mou kātaki mou kiʻi talitali pē he loki talitali hena. Ko ʻene faingamālie pē mo taimi ke fakahū mai kimoutolu ki loto. Pea te u hanga leva ʻo fakahū mai kimoutolu, kae ʻoua leva ke maau mālie ʻa e konga ʻuluaki ko eni, hono fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia, ʻa e ngaahi fanongonongo ko ia ʻa e Kōmiti Langa Fonua ʻa ʻAokalani, Nuʻusila. Taimi tatau pē ʻe fakahoko atu kiʻi foʻi hiva ʻe taha ko e ʻuhinga ke, ka ʻosi pē ia pea tau toki vakai ai ki he, ʻoku tau ʻamanaki pē ʻe ʻosi e taimi ko ia ʻoku lava leva ʻo moʻui mai ʻa e camera, ke lava ke tau ngāueʻaki ke tau hoko atu ʻetau polokalama pē mo Mele. Naʻa ku ʻosi kaila ki ai pea kaila mai ʻio. Mute. There's something wrong with your video. I don't know what's happening. Oh, there. It's just ʻA ia, ko ena moʻui mai. How do you turn the volume off? Oh, yeah, okay. Just so you can hear them. Can you hear? Okay. ʻIo, Mele, ko ena ʻoku ngāue lelei mai. Sai, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, he ʻikai ke toe, te ma toe toloi ʻa e taimi, ko e ʻuhinga ka te ma hoko atu leva, ʻe Mele Suipi, ʻoku ou kole atu ke kātaki muʻa ʻo kapau ʻoku ongo atu, pea ke kātaki ʻo fai mai haʻatau lotu kamata, pea ka hili ia pea toki hoko atu ai ʻeta polokalama. Tau lotu. ʻOtua, mau fakafetaʻi lahi atu ki he ʻAfiona he mau taimālie hoʻo ʻofa. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku hangē ha moana ʻoku loloto, ʻoku lahi feʻunga mai ʻemau ngaahi meʻa. Pea ka ʻilonga haʻamau tōnounou ʻoku ngalo hifo ai. Ko homau monūʻiaʻanga ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku hākailangitau ai ʻemau moʻui, mau fakafetaʻi lahi atu ki he ʻAfiona. Mau fakamālō ko ʻemau kei maʻu mānava ʻi he ʻaho ni ʻEiki. Pea ʻoku ʻuhinga hoʻo tuʻutuʻuni ke mau maʻu mānava, ke mau kei fai e ui ʻa e ʻAfiona ʻoku fai maʻa ʻemau moʻui, ke mau fai e meʻa ʻoku lelei, pea fai e meʻa ʻoku lelei maʻa kinautolu ʻoku siʻi hifo ʻia kimautolu. Fakafetaʻi e faingamālie ko eni kuo ʻomi ʻi he fatongia, pea mo e faingamālie kuo ʻomai ʻe Solo, pea mo e pisinisi ko eni. Mau kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni hāʻele mai ke tau feohi mo e ʻAfiona, pea tuku e ngāue ʻoku mau fai ke kei langilangiʻia ʻa hoʻo ʻAfio. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e Faifekau Mele. Ko e konga ʻuluaki eni ʻe fakahoko atu ai ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou tui ʻe Mele Suipi ʻoku ou kole atu ke ta hoko atu muʻa ki he konga ko eni fekauʻaki pea mo e feinga paʻanga teuteu ko eni ke fakahoko ʻetau fuʻu feinga paʻanga fakamāmani lahi ko eni ʻa ʻOkalani Nuʻusila. Ko e faingamālie eni ke u tuku atu maʻau, ʻoku ou kei vakai pē kuo teʻeki ke ʻasi mai e angi, ka ʻoku ou kole atu ke ke kātaki muʻa talanoa mai ki he teuteu ko eni ʻetau fuʻu feinga paʻanga ko eni ʻa e vāhenga ʻOkalani, maʻa e kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻi ʻOkalani, pe ʻoku ke ofi mai ʻi ʻOkalani, ko e ngaahi fanongonongo eni pea mo e pōpoaki ʻe ʻoatu ʻe Faifekau Mele Suipi maʻau. Tapu mo e ʻOtua. Fakatapu kia Talakai kae ʻumaʻā Sipa pea mo e kau tauhi hotau kiʻi kolo. Fakatapu atu ki he haʻa taki lotu kae ʻumaʻā kimoutolu kau toulekeleka mo kimoutolu kau matuʻotuʻa kotoa pē hotau kiʻi fonua. Pea ʻoku ou fakatamavahe kia Solo mo e ngāue ko eni ʻoku ne fai pea pehē kia kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, koeʻuhi ko ʻetau langa fonua pea maʻa e fonua. Tau kiʻi kolo naʻa tau tupu hake ai, pea tau moʻui mei ai, pea tau toki fononga ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Hangē ko e lotu naʻa ku fai, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau kei maʻu mānava, ko ʻetau maʻu e ʻaho ni, tau maʻu e faingamālie ke kei fai e ngāue, pea tau fehaʻaki ʻi he founga ko eni, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e ngāue ko eni ʻoku lave ki ai ʻa Solo, ko ʻeku tui ko e ngāue pē ia naʻe ʻuhinga mai ki he kuonga ko eni, pea mo e taimi ko eni, mo kitautolu ʻoku ʻi heni ʻi ʻOkalani, ke tau fataki e fatongia ko eni. Ko e fatongia ko ē ʻoku ou fakahohaʻa atu ai, kimoutolu kotoa pē kau Leimātuʻa ʻi ʻOkalani ni, naʻe uki mai pea fakahā mai ʻa e ngaahi tala ke fai e fakataha ʻa e kau Leimātuʻa ʻo ʻOkalani ʻi he meimei uike ʻe ua mei ai. Pea naʻe fakahoko mai ki he finemotuʻa ni pea u fakakaukau ke u ʻalu pē ki he fakataha. Neongo ko e houʻeiki tangata kotoa pē ia naʻe ʻi ai, ko au pē ʻa e finemotuʻa naʻe lava atu ki he fakataha. Ka naʻe ʻomai ai ʻa e fakakaukau ʻo e ngāue kuo ʻosi fai ia hono langa kimuʻa pē ia ʻe he kōmiti mei Leimātuʻa pea pehē ki he kiʻi kōmiti kuo ʻosi fai hono fokotuʻu fakamāmani lahi ke nau fai ʻa e uki ngāue ko eni. Pea ko e ʻuhinga fakataha naʻe fai ko e fakahoko mai ʻa e fatongia ko ia ki he kiʻi kau Leimātuʻa ko ē naʻe lava atu ki he fakataha. Pea loto ʻa e fakataha ke fili ha kiʻi kōmiti koeʻuhi ke nau tataki ʻa e ngāue ko eni ʻoku fai ʻa Leimātuʻa ʻi ʻOkalani. Ko ia ai ʻoku ou tui pē ʻe toki lava he sekelitali ke ne ui atu e kiʻi kōmiti ko ia. Ko e meʻa pē te u kole ki ai ke ne toki fakahoko atu e kōmiti hono kātoa. Ka ko Talakai naʻe fili ke hoko ko e pataloni. Pea fili ai e finemotuʻa ni ke u hoko ko e sea ʻo e kōmiti ngāue ko ia maʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi ʻOkalani ni. Ko hono ʻuhinga ʻeku fakahohaʻa atu ko ē ʻi he efiafi ni, ko ʻeku fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni ʻi hoku tuʻunga ko e sea ʻo e kōmiti ngāue langa fonua ʻa Leimātuʻa maʻa ʻOkalani kotoa pē. Pea koeʻuhi ko e fatongia ko ia, ʻoku hanga ai ʻe Solo ʻo ui ʻa e kiʻi polokalama ko eni mo e faingamālie ke fakahoko atu ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e fakataha ko ia naʻe fai ʻi he fakataha kuo hili. Koeʻuhi ko e fakatangi naʻe ʻosi ʻomai pē mei Leimātuʻa ʻe he kōmiti ʻa Leimātuʻa mo e kiʻi kōmiti ne nau kamata mai ʻa e ngāue. Koeʻuhi ko e ongo project lalahi ʻe ua ʻoku nau feinga ke fakahoko, pe ko ʻene ʻosi ʻa e project ko ia, ko e ngāue ki he foʻi pamu e vai ʻi Leimātuʻa, pea pehē ki he malaʻe vaʻinga ke langa hano ʻā. Ko e fatongia naʻe fakahoko mai, pea kuo tufaki mai mo e fatongia pe ko e ngaahi ʻinasi fakafeituʻu, ko hono ʻuhinga ia ʻo e fakahoko atu ʻo e polokalama ni. Ko e meʻa ko ē naʻe fakahoko mai ʻoku ʻi he 3000 ki he 5000 ʻa e ngaahi ʻinasi ʻo kau ai ʻa e ʻOkalani ni pea aʻu ki ʻAmelika mo e ngaahi feituʻu kehe. Ko e ʻuhinga ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe he kōmiti ke fai muʻa ha kumi paʻanga hotau kāinga Leimātuʻa ʻi he ʻaho 4, pe ko e pō hono 4, pō 4 ʻo Nōvema, ʻo Tīsema. Koeʻuhi ke kumi ʻa e ʻinasi ko ia. Pea ko e kumi e ʻinasi ko ia ke maʻu pea kapau leva ʻoku lahi, pea ko e tuʻutuʻuni e kōmiti ke fakahū pē ʻa e silini ko ia ʻi heni ʻo talifaki ʻaki e ngaahi fatongia ʻe tala mai mei he ngaahi mātuʻa. Ko e ʻuhinga ia e fakahohaʻa ko eni, ke fakahā atu kiate kitautolu kotoa pē ʻa e kāinga Leimātuʻa ʻo ʻOkalani ni, ʻe fakahoko ʻa ʻetau feinga paʻanga ʻi he ʻaho 4 ʻo Tīsema, taimi efiafi ki he taimi 7 ki he 8 nai, pea ʻe fakahoko ʻa e kumi paʻanga ko ia ʻi he holo ko eni ʻo e Siasi Tokaikolo. ʻOku ʻosi fai teuteu ki ai e kiʻi kōmiti hili ko eni lau atu ʻe he sekelitali. Pea ko e fakaʻamu ke kole atu ke mou ō mai muʻa ke tātānaki ha fanga kiʻi tulutā he ʻilo naʻa fonu ʻa Haipu. Pea ʻave ke moʻui ai hotau kāinga ʻoku kei nofo ʻi ʻuta tauhi hotau kiʻi kolo. Naʻe tuʻutuʻuni he kōmiti foki, ko e lava ko ē ʻa e feinga paʻanga, pea fai ʻa e fatongia ki he sēniti kuo ʻosi tuku mai, pea ko e toenga ʻo ha kiʻi ʻo e sēniti ʻe tānaki ʻe fakahū pē ia heʻetau tohi pangikē ʻo tauhi ia ʻi Nuʻusila ni kae ʻoua leva kuo fiemaʻu. Naʻe tuʻutuʻuni ke mau ō pea mo e sekelitali, ʻa ia ko Solo ia, pea mo e tauhi paʻanga ko Tuʻineau, ʻo fakaava e tohi pangikē ko ia pea kuo ʻosi lava hono fakaava ʻi he ʻaho Tokonaki ʻo e uike ko eni kuo maliu atu. Ko ia ai ko e tuʻutuʻuni ko ia ko ʻetau fai pē ʻa e kumi ʻo e kiʻi sēniti, pea toʻo ʻa e sēniti ʻoku fiemaʻu mai ke ʻoange, pea fakahū leva e toenga ʻo fai ʻaki ha tali ʻo ha ngaahi fatongia ʻe hoko mei mui mei Leimātuʻa. Ko e feinga lelei taha ke tauhi sēniti ke malu. ʻOku ʻosi fai pē fokotuʻutuʻu ko hai te ne fakamoʻoni, pea ko e lelei taha ke tauhi ke malu homou ivi ʻo kinautolu e ngaahi fāmili ʻe paki ua ʻenau kiʻi konga mā ke ʻomai ke ʻave ke tokoni ki hotau kiʻi fonua. Ko e ʻuki ngāue ia ʻoku ʻoatu ʻi he efiafi ni, pea ʻoku mole ke mamaʻo ha fakamālohiʻi ʻo ha ngaahi fāmili, ko e meʻa pē ʻe lava maʻu mai, ko ia pē pea ka faingatāmaki e ngaahi fāmili ʻi he taimi ni, pea ʻoku mahino pē ki he taha kotoa pē. Ka kuo pau ke tau tuʻu ki ʻolunga, ʻo fai ha kiʻi ngāue ke ʻave ke fai ʻaki ʻa e fakatangi ʻoku fai mei Leimātuʻa kiate kitautolu. ʻI muli ni, kuo tau maʻu e faingamālie ki he ngaahi faingamālie ange ʻi he ngaahi fonua muli ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko hono ʻuhinga ia ke fakahoko atu e fatongia ko eni kiate kimoutolu kotoa pē ʻi ʻOkalani ni, mo e fakaafe lahi kiate kimoutolu, mo e kole atu ke mou lava mai muʻa ke tau fatakikinima ʻi he 4 ʻo Tīsema, koeʻuhi ke lava fai e fatongia ko ia. Ko ia Solo ʻe fakahoko atu hotau fatongia pea ʻamanaki pē naʻa lava mai pea mo e angi. Ka ʻoku ou kole ange pē kia Solo ko e faingamālie ke lau atu e hingoa ki he kōmiti naʻe fili ʻe he fakataha. Pea hili ko ia pea toki hoko atu e kiʻi polokalama. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Melesuti. Ko kinautolu eni naʻe fili ʻi he fakataha ko eni naʻe fakahoko ʻi ʻAokalani, ko e kōmiti langa fonua ia feinga paʻanga ʻa Leimātuʻa ʻi ʻAokalani Nuʻusila. Ko e pataloni ko Talakai, ko e sea ko Faifekau Melesuti Lātū, ko e tokoni ko Feinga Talakai, ko e tauhi paʻanga ko Tuʻineau Taliaʻuli, ko e tokoni ko Laulile Lavulavu, pea ko e sekelitali ko au, pea ko e tokoni ko Morris Miller, pea ange leva ʻa Potuʻihuo, pea tokoni ki ai ʻa Toni Talakai, pea ʻoku ʻi ai mo e mēmipa ai ʻe taha ʻoku kau mai ki he kōmiti ko eni, kōmiti ngāue feinga paʻanga ʻa ʻAokalani Nuʻusila, ko Soane Leo, ko e palesiteni ia ʻo e kalapu Mangaono. Ko kinautolu ia ʻa e kōmiti, ʻoku nau fakahoko ʻa e ngāue maʻa e vāhenga ʻAokalani. Fakamālō ki he sekelitali ʻi he ui ʻo e ngaahi hingoa ko eni, koeʻuhi ke meʻa mahuʻinga pea hanga pē ki ai ʻa e tangata mo e fefineʻi fonua kotoa pē ʻo Leimātuʻa. Ko kinautolu naʻe fili he fakataha naʻe fai, ke fai pē ʻa e tuʻu tafaʻaki ʻo angi ʻa e ngāue ʻoku fai. Pea ko e ʻamanaki te tau fengāueʻaki pē, fefakaʻapaʻapaʻaki, ko e hā e meʻa te tau ala lava, ko e meʻa te tau lava fai pea maʻa e fonua. Naʻe ʻosi fai ʻa e fakataha ʻa e kiʻi kōmiti kimuʻa pea mau fakaafeʻi ʻa e ʻōfisa kolo ʻo Leimātuʻa ke lava mai ki ai, koeʻuhi ke fai hono fakaʻekeʻeke ʻo e ngaahi ʻalunga ʻo e fokotuʻutuʻu, pea mo e fakakaukau ʻo e ngaahi langa ngāue ʻoku fai. Pea neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fai pē ki ai e kei tālanga, ka ko e anga e fakakaukau ʻoku mahino mai ʻa kinautolu naʻe fai tuʻutuʻuni kimuʻa, pea mo e kole fakavavevave ko eni ʻoku ʻomai, hangehangē kiate au pē ʻi he mahino, ko e fakakaukau ʻoku vahevahe kiʻi sēniti ki he ngaahi fonua kehekehe ʻo muli, pea ʻoku ʻave sēniti ko ia ke ngāueʻaki ki he pamu ʻoku fakavavevave ʻaupito, ʻaupito ki he vai ʻa Leimātuʻa, pea mo e fakaʻamu koeʻuhi ke langa ʻa e malaʻe vaʻinga ke fai ai ʻa e vaʻinga mo e sipoti ʻetau fānau ʻoku kei ʻi ʻuta. Pea ʻoku ou tui ko e ngāue lelei ʻaupito eni te tau lava tokoni ai. Ko e tuʻu ko ē ki he kahaʻu ʻoku lahi ʻa e ngaahi misi, pea ʻoku lahi pea mo e ngaahi fakaʻānaua ke hoko atu e ngāue ʻa e fonua. Pea ʻoku ou tui ʻe toki fakahoko mai pē ia kāinga Leimātuʻa ʻi ʻOkalani. Ka ko e fakakaukau mou ō pē mo mou ivi tau tānaki e meʻa te tau ala tānaki ʻi he ʻaho Tokonaki. Pea ʻave ʻa e fatongia he taimi ni, ka ʻoku ou tui ʻe tauhi malu ʻaupito e ngaahi e toenga ʻo ʻetau kiʻi sēniti ʻe maʻu, koeʻuhi ke hoko atu ʻaki hotau fatongia. Ko ia ʻoku ou ui atu ki he taha Leimātuʻa kotoa pē mo e fakatangi, kapau ke manatu ko hotau kiʻi kolo, tau ō mai ʻo maʻu e fanga kiʻi faingamālie he ʻaho ni he fonua muli, pea ko e faingamālie eni ke pakiua ʻa ʻetau fanga kiʻi konga mā ʻoku ʻomi he tāpuaki ʻo e fonua ni, ʻo tau vahevahe mo kinautolu ʻoku siʻi hifo, ʻoku nau siʻi kei nofo pē ʻi ʻuta ʻo tauhi hotau kiʻi fonua. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe ongo atu ki he taha Leimātuʻa kotoa pē ʻi Leimātuʻa ʻi ʻOkalani ni, mou lava mai ke tau fehāʻaki pē, tau fiefia, pea fai ʻetau ngaahi tōʻonga, maʻu pē ʻetau fiefia ʻatautolu ia ai. Pea ko e hā pē kiʻi ivi ʻo kinautolu ʻoku lahi, mo kinautolu ʻoku ʻikai lahi, ʻoku ou tui ʻe tāpuaki, pea ʻe tānaki fanga kiʻi meʻa iiki ʻe ʻalu ʻo lahi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai melie ai ʻa kinautolu ʻoku kei nofo mei ʻuta. Ko e fatongia ʻoku fakahoko atu, pea kapau pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi, ʻoku ou tui pē au ia ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi ʻalunga, feʻekenaki pē telefoni, ko e meʻa mahuʻinga ʻetau femahinoʻaki mo ʻetau fiefia. Ko e Solo e fatongia pea ʻoku ʻikai ke u fakatokangaʻi pe ʻoku lava mai ʻetau angi, he ko ʻetau angi ko e lava mai pē ʻo lea leʻo lahi kuo tau fononga ai kitautolu. Ko e lelei taha eni ʻoku ou fakahoko atu. Ko ia mālō Solo. Mālō ʻaupito e Mele Sui Pilatu. Kāinga, ko e kiʻi konga pē ia ʻuluaki ʻetau polokalama ʻoku fakahoko atu pē mei he kōmiti feinga paʻanga ko ia ʻa ʻOkalani Nuʻusila. Pea ko e neongo ʻa e ngalulu mai pea mo e hangē ʻoku longoaʻa mai ngaahi fonua. E Mele Suipi, ʻoku tau kiʻi fakalongolongo pē mo tau teuteu ki he ʻaho 4 Tīsema. Tau tui pē he ʻikai ke hanga he kāinga ʻo liʻaki kitautolu he ʻaho 4 Tīsema. Pea ʻoku tau teuaki atu ki he kātoanga lahi te tau fakahoko ʻi he ʻapisiasi ko ē Maama Foʻou. Pea ko e fakaafe ena kuo ʻosi ʻoatu ʻe he sea kōmiti, te kimoutolu kotoa pē kau Leimātuʻa, taha naʻa ke ʻeva mai ʻo ʻakapulu Leimātuʻa, pe naʻa ke haʻu ʻo volipolo, pasiketipolo, pe naʻa ke kau he kau heka holo he kai meʻakai ʻa Leimātuʻa, ko e fakaafe ena kiate kimoutolu, mou meʻa mai ki he ʻapisiasi ko ē Maama Foʻou, ʻaho 4 Tīsema ke tau vahevahe ai, fai ha tokoni ki he fonua, ki he ngaahi fakatangi ʻoku fai mai mei ai, mei he kōmiti ʻa ʻOkalani. Mahalo ko e konga ʻuluaki ia e Faifekau, ka ʻoku ou kole ke taʻe pē ha kiʻi foʻi fasi, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke, sai pē ko eni te ke ʻi loto pē ʻi heʻetau polokalama, kae taʻe atu ha kiʻi foʻi fasi ke tau kiʻi mālōlō ki ai, kae fakahū mai ʻa e kinautolu ko ia kuo nau ʻosi talitali he loki talitali, ke nau hū mai ki loto ke tau hoko atu ʻetau polokalama ʻi he konga hono ua. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke toe tokanga ki ai, pea ke fakaʻosi mai ʻaki. ʻIkai, mālō ʻaupito Solo, mālō ʻaupito e faingamālie, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he taha kotoa pē ʻoku mou lava fanongo mai ki he kiʻi polokalama nounou ko eni. ʻO ia. ʻOfa atu. Sai, mālō ʻaupito, te tau ʻoatu pē ha kiʻi foʻi hiva heni, pea ko ʻetau talitali ai kae fakahū mai kakai ko eni ke tau hū mai. Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe. Mālō Solo. ʻO tali ko au kiate koe. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻa Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Fai mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa hulu ia. Ai, ʻauē, ko fē koe kakai? ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa hulu ia. Sai, mālō ʻaupito, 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 ʻaupito. Mau efiafi ni, niʻihi eni kuo nau ke fakahoko ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ou ʻoatu e talitali lelei kiate kimoutolu, kau fefine. ʻOku ou hangē ha mou mātuʻa, ha mou hū mai ki loto. Haʻu e niʻihi fakatafa mai, ha mou hū mai, haʻu e niʻihi haʻu hangatonu. Pea ʻi ai e niʻihi ʻoku hū mai pē mo kamata e longa, ka ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama Langa Fonua ʻo e efiafi ni. ʻOku fakafiefia ʻa e vakai atu kiate kimoutolu, mou maʻu pē moʻui lelei. Ko e kole ʻoku fiefia foki e kōmiti ʻoku nau fakahoko e ngaahi polokalama ko eni ki he Zoom, ke tamai ke toe fakafoki mai ʻetau kakai fefine, finemātuʻa fefine, fakafoki mai kinautolu ʻi he efiafi ni. Ko e ʻuhinga he ʻoku fakamāfana pea ʻoku ʻilonga pē, ʻoku ou tui pē kuo mou ʻosi ʻiloʻi pē foki ko e, kuo ʻosi lele atu e ngaahi feinga paʻanga tokolahi. Ka ko e ʻuhinga ko e niʻihi ʻoku nau kei hū mai. Ka ʻoku ou kau kumi e tama ko eni ʻoku kiki ʻene meʻa ke tāmateʻi. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko ʻetau polokalama, tuʻu he taimi ni ʻetau polokalama, te tau fakahoko ʻetau polokalama he konga ko eni, ʻe ʻoatu ʻetau kiʻi fanongonongo, naʻe ʻosi kamata konga ʻuluaki ʻe he polokalama ia ʻa e Kōmiti Langa Fonua ko ē ʻa ʻAokalani Nuʻusila, teuteu ʻenau fuʻu feinga paʻanga lahi fakaʻulia, ʻamanaki fakahoko ʻaho 4 ko Tīsema. Pea ko ia ai, ko e konga ko eni hono ua ko eni, ʻe ʻoatu e kiʻi fanongonongo pē mei heʻetau Langa Fonua, pea mou kātaki, kuo u ʻosi ʻiloʻi au, mou ʻosi loto moutolu ke fai mo mou lea mai. Ka mou kātaki miniti pē taha ke u tuku atu e fanga kiʻi fanongonongo ko eni mei he Kōmiti Langa Fonua. Pea ka ne ʻosi pē ko ia ʻoku tau koniseti. Koniseti ki ai. Ko ia, ko e fakahoko atu pē, fakamālō atu pē, ko e fakahoko atu mei he ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti, ko e ʻuhinga ʻoku ʻosi tuku ʻa e ngaahi fanongonongo ʻe niʻihi ko eni, mo e lahi taha e ngaahi fanongonongo ko eni, kuo ʻosi ʻoatu ia ʻi he peesi Langa Fonua ko ia ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Ka ko e toe ʻoatu pē ke fai ha vakai ki ai ʻa e kakai ko ia, ʻoku ʻikai ke nau hū ki he peesi Langa Fonua, ka ʻoku ke mamata mai ki he vitiō ko eni, pea mo e polokalama Langa Fonua. Naʻe fakahoko ʻa e feinga paʻanga ko ia ʻa e Taueliʻasi pea mo e kau Leimātuʻa kotoa pē ʻi he motu Saute ʻo Nuʻusila. Pea naʻe ʻosi maʻu ʻenau paʻanga ko e 3750, fakahū ia ʻi he Kōmiti Langa Fonua ʻi Leimātuʻa. Fakamālō atu kiate kinautolu, fakamālō atu kia ʻOfa mo e kotoa kimoutolu mei Sacramento. Faiva lahi ʻa Sacramento naʻe fakahoko, naʻe lava lelei e feinga paʻanga ʻa Sacramento, pea naʻe fakahū ʻenau paʻanga ʻe 10,000 ki he ʻakauni Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, kuo ʻosi ʻomai mo ia he ʻōfisa kolo. Mālō ʻaupito, pea naʻe pē ʻenau kiʻi ʻova ai, kau ai mo e kai tunu sipi, mo e hā fua, mo e kuletiti ki he telefoni ke sio vitiō mai kāinga Leimātuʻa, mālō ʻaupito Sacramento. Fakamālō atu kia ʻĒmosi Fīnau, pea mo e Kalapu Fōfōʻanga Stockton. ʻE pehē ki he kau Leimātuʻa kotoa pē naʻa mou uli e meʻaʻofa ai, ko e paʻanga ʻe 4,000, ʻosi aʻu mo ia ki Tonga, fakahā mai mei Tonga, ʻosi fakahū mo ia ki he Kōmiti Langa Fonua, ki he tohi pangikē ʻa e Kōmiti Langa Fonua. Pehē foki kia Sione Tonga mo e kau Leimātuʻa ʻi Hauaiʻi, ʻosi aʻu mo ʻenau paʻanga ʻe 5,000 ki Leimātuʻa ʻo fakahū mo ia he ʻakauni, feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 22,750. Toe ke ʻalu atu ʻa e ngaahi feinga paʻanga ko toe ʻa Sōleki, toe mo ʻAositelēlia, toe mo e ʻū konga lahi Nuʻusila ni. Mahalo hangē ko e lau ʻa e motuʻa Feletoa, tuku mai e afe mo e mano kae mahalo ʻe fai atu ʻi fē ia. Ka ko e ka neongo ia ko e konga ʻuluaki ia ʻetau fanongonongo, ko e konga pē hono ua, ko e konga fakaʻosi, fanongonongo fakaʻosi pē, ko ʻetau ʻapiako, naʻe fai foki e hohaʻa lahi ʻa ʻa kinautolu e kakai kotoa pē talu e lele ʻetau Zoom ki he ʻapiako, ke ʻoua ʻe liʻaki e project ʻapiako, ngaahi palopalema ai. Ka ʻoku mahino mai eni mei he puleʻanga, ko e koloa ia ʻa e puleʻanga Tonga, ʻoku ʻikai ke ngofua ia, ke tau fiemaʻu pē tautolu, ke tau ʻalu tautolu ʻo holoki hifo ha holisi, ʻoku pau ke ʻi ai e faʻahinga ngāue ia ʻe fai ki ai, pea ʻi heʻene pehē leva, ʻoku naʻe fai leva e fetuʻutaki e kōmiti ki he fakafofonga, pea mo e minisitā ko ia Vavaʻu 16, ke ne fai ʻe ia e ngāue ki he tafaʻaki e puleʻanga, ko ʻene maau pē e konga ko ia, ʻe toki ʻoatu leva ia ʻamui. Ko e fanongonongo ia ki he efiafi ni, ka tau hoko mai leva ki heʻetau polokalama ko ia ʻatautolu, ʻuhinga ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Ko e fakakaukau eni kuo ʻomai kau fefine mo e ngaahi faʻē ki he efiafi ni. ʻOku tala mai fakakaukau ko eni kuo tuku mai ko eni ke, ko e hā ʻoku ou vēkeveke ai ke u kau ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa. Ko e fakakaukau ia ʻetau talanoa mo ʻetau Zoom he efiafi ni, ko ʻetau māfana pē mo ʻetau fiefia he ʻofa ʻa e ʻOtua, tau kei moʻui, tau fesiofaki he efiafi ni. Ka ko e meʻa ʻoku pehē ni, ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻilo ē pe ko hai, ʻoku ʻikai ke tau fuʻu maheni mo e niʻihi tokolahi. Ko hoʻo lea mai pē, pea ke kātaki tala mai ho hingoa, pe feituʻu ʻoku ke lea mai mei ai, pea ke toki lea mai leva ke ʻilo ko e kiʻi toʻutupu. Kiʻi fānau ko ē mei Leimātuʻa te nau mamata mai mei ai, ke nau siʻi ʻilo mai, fuoloa hoʻomou takamuli, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻilo mai kimoutolu. Ko ia ai te u tuku atu e faingamālie ko eni, tau kamata pē mei ʻAmelika, fonua lahi. Ko ia. Ko ia, tau kamata mei ʻAmelika. Ko e faingamālie eni kia moutolu, ko e hā e meʻa ʻoku mou hū mai ai he efiafi ni ke tau kau he Zoom ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku mou vēkeveke ai ke mou kau ki he langa fonua ko ia ʻa Leimātuʻa. Mālō ʻaupito ʻAmelika, ke tuku atu e faingamālie ko eni kia moutolu. Hi, Nola. Ko au, Mele, man. Mele Sinove, Tufi Mavae. Lea koe. Ko ena, ko ena, ko ena, ʻoku ʻatu ko ena. Ko au eni he taimi ni. Ko ia, ko ia. Ko ia. Ko Mele, Mele Mātuʻa. Taʻahine au ko Taniela. Ka kuo u mali pea ko Papau ʻAnai mo Kulaea. Pea, teʻeki ai ke fai ʻeku meʻa ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ʻEiki. Faifai pea tau aʻusia fehāʻaki ʻi he pō. Ka pea ke ia te au, pea e ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e tau felaʻaki. Ke fai ha tokoni ki hotau fonua. Pea ʻoku nau māfana mākena. Koeʻuhi ko e ko eni. Ka ʻi ai e moʻoni, ʻoku ʻi ai hotau, ʻai hotau ivi, ʻo ʻave takai holo ki he ngaahi fonua mo e meʻa kehekehe, ka tuku e kiʻi fonua naʻa tau tupu mei ai. Pea heʻikai pē ngalo ʻiate kitautolu hotau tupuʻanga mo e meʻa naʻa tau haʻu ke ivi, ʻaonga atu ki heʻetau fānau, ke tau fānau pē ʻi Leimātuʻa. Pea ʻoku ou fiemaʻu heni ke ʻasi hake taʻeʻiaki. He taʻeʻiaki, taʻe ia ke toe feinga mai ʻIkale. Mahino ia. ʻOua. ʻOku ui ha kangalū. ʻOfa atu ʻAmelika. ʻIkale ia, paki e kapakau e kangalū. Mahino atu. ʻOku kiʻi vaʻe muʻa te ʻakahi ia ʻe ia. Tala mai foki. Tala mai foki ʻe ia mali ʻo fatongia. ʻOku ʻikai ke fai ha paʻanga ʻe taha ko pea. Paʻanga ʻe taha ʻe 10,000. Paʻanga ʻe taha, 10,000, 20,000, ua kilu. Taku lā ia, ʻo ia foki. Ko e kolonia. Mālie, mālie. Mahino atu ʻe Uoka. Ka ʻoku ke toe loto hopo mai. ʻIo. ʻOi, ʻoua. ʻOfa atu ʻAmelika. ʻO ia ke fia meʻa te au. Ke u kama. ʻOfa atu ʻAmelika. Hotau kiʻi fonua, heʻikai ngalo ia ʻia tautolu. Kua ʻofa atu, ʻEulopa, ka ʻoku ke fie feinga hake hopo hake. ʻOua, ʻoku foʻi au. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻAmelia ko e. Mālō. ʻAtunga pē ko meʻa foki ia ʻAmelika ko ʻAmelika Lahi. Ko e ngaahi fonua pē eni ʻoku ui ko ʻAmelika Lahi, Pilitānia Lahi, ʻAositelēlia, mo Vavaʻu Lahi. Ko e tau ʻalu ki ʻAositelēlia, tau ʻalu leva ki ʻAositelēlia heni. Ko e kau ʻAositelēlia heni ke tau ʻalu ki ai. ʻEulopa mo e kau ʻAositelēlia ko e taimi eni. ʻIo. ʻOku ongo atu, Sala. ʻIo, ko eni ongo lelei, ongo lelei. Ko ʻIfa, ʻoku nofo pē ʻa lau mai ka au mei hē. Meʻa koe. Sala. Mamaʻo atu koe ʻIfa ki tafaʻaki. Oh, no. Mālō lelei, mālō ʻetau maʻu e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Uē, e efiafi ko eni, ke lava ai ʻetau kei hā ange, tau kei moʻui lelei pē, tau kei hā pē, tau kei moʻui. Ko ia ai, ʻoku ou ʻuluaki fakahā atu pē au, ʻuhi ke ʻilo he ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi au, mo ʻeku ongo mātuʻa, mo ʻeku kui. Ko ia. Ko ia, ko ʻEulopa Lātū ʻi Nufolo, Lauʻi Fifita. ʻAu. Ko faʻē, ko Vaimoana Lauʻi. Ko tamai, ko Viliami Paletuʻa Lauʻi. Pea ko ʻene tamai, siana ko Lauʻi, Tēvita Lauʻi. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha, ko e siana ena naʻe taʻi ai e fuʻu uasi ʻa e Tahi kulokula. Pea ʻE kai tuʻa Lauʻi ia. Ko ia ai, he ʻikai totongi ʻe Lauʻi e uasi, he ko e uasi pē ia ʻa e siasi. Ko ia ai, Solo, ko e mau koniseti ʻoku toki fakahoko he ʻaho 27 ʻo e uike kahaʻu, ʻa ia ko e ʻaho Tokonaki. Koniseti ʻe feʻunga pē mo e mau koniseti. Ko ia. ʻOku mau, ʻa ia ko e ʻaho Tokonaki ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻaho Falaite ko eni, ʻaho Tokonaki, ʻa eni uike ni, ʻa ia ʻoku mau pāpakiu, pea ʻoku ʻi ai e konga ʻoku nau kole mai, ʻa ia ko e kakai ʻoku mamaʻo mei heni. ʻA ia ʻoku nau ō mai mahalo ʻo lī ai ʻenau ʻinasi. Pea ko Falaite uike kahaʻu, ʻoku fai ai ʻemau koniseti, ʻe holo pē mahalo ʻe Mami Foʻou teʻeki ke mahino. ʻA ia ʻoku mau koniseti ai he pō Falaite. Ke uke. Ko mautolu ia ʻoku mau vēkeveke ke mau ʻai, he ko e ʻuhinga foki Solo. Siʻi ʻofa pē ki Leimātuʻa ki he tupuʻanga. He ko e ʻuhinga, ko e taimi ko ē mālō pē siʻi ō mai ki heni ka ko e taimi ko ē Solo kaka he ʻulu niu, mo e keli kuka, mo e heka hoosi. Ka siʻi ō mai ki heni, tonu ke fai ʻofa ki Leimātuʻa. ʻI ai pē kakai, ʻoku nofo mei ai, ko e toenga fāmili, nau nofo mai pē. Ka ʻoku mau fiefia mautolu ai, ke hoko pē ha meʻa ʻa Leimātuʻa pea ʻai ke mau fefua kavenga pē. Ko e ngata tokoni ke siʻi tau kāinga ko ē ʻi Leimātuʻa. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu, ʻofa atu kia koe ʻAmelia, ē, ʻofa atu ki he tuongaʻane kia Fuapau, ē. ʻOfa atu ʻEulopa. ʻOfa atu Solo Westa. Ko ia, ʻofa atu ʻEulopa. ʻOfa atu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai. Ko ia. Mālō ʻaupito. Talamonū atu ko hoʻomou feinga paʻanga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. ʻIo, mālō. Hanganaki pē ʻe maʻu ha ola lelei he feinga paʻanga ko ia. ʻIo. Pea ʻoku tau fiefia foki he kuo ʻosi ʻi loto ni mo e kau fefine ko ia mei Halamangaono ʻoku nau mamata mai pē ʻi he fuʻu TV ai, mahalo pē ko e fuʻu komipiuta lahi pē ai he fale ʻi ai ʻi Leimātuʻa. ʻOku nau ʻi loto pē heni, ʻoku nau mamata mai kiate kimoutolu, kau pē heʻetau talanoa. Ka tau foki mai muʻa ki Nuʻusila ni, ko hai ʻoku ke ʻi Nuʻusila ni? Ke lava ke hū mai faingamālie ko eni. Solo. Ko au. Kātaki kau kiʻi fakahoko atu kimautolu mei Hemilitoni. ʻIo, ko ia, ko ia. ʻIo, mālō hoʻomou lelei Leimātuʻa kotoa pē. Pea tomuʻa fakafetaʻi pē ki he ʻOtua he tauhi haohaoa ʻo tau aʻusia e efiafi ko eni. Pea fakamālō atu he maʻu e faingamālie. He ngali he mau ko lea. Pau pē ke pehē, ē? Sai. Ko te u, tomuʻa fakahoko atu pē au, ē. Ko hoku hingoa ko Melesi Noveti, ko e taʻahine tuofefine au ʻa Fetokai mo ʻAlivia Hansen ʻo Loma Leimātuʻa. Pea ʻoleva te mou oʻioʻi mai ʻAositelēlia mo ʻAmelika, ē? ʻA ia ko ena, ko e tuʻu pē vaʻe kangalū ia, ko e kai vevela ia. Pea ko e, nau toki maʻu pē ʻanenai ni pē ʻa e fekau ke u hū mai ki he Zoom ko eni. He naʻe toki fai ʻemau fakataha ʻemau kiʻi kulupu ʻa e kau Leimātuʻa he Militoni ni he ʻaho Sāpate. Meʻa naʻe ʻikai ke u ʻi ai ka naʻe toki fakahoko mai e fekau. Naʻe lava ai ʻa hono fakahoko ʻemau kiʻi fili lakanga. Pea fili lakanga ko ha polo tuʻa. Pea ko e sea ʻo e kōmiti ʻa he Militoni, ko Pilamoli, pea ʻoku tokoni kia Vilivaka. Pea ko e sekelitali ko au ia, pea tokoni kia Simi ko eni ʻa Sinate Mosoi. Pea ko e tauhi paʻanga ko ʻIunisi, ko e mokopuna ia ʻa Tonga mo Kakala, ʻoku tokoni ki ai ʻa Lisiate ko e Loloma mo Kivalu. Pea ʻoku tokolahi pē toenga leva ko e kau angi, mo e kau mēmipa pē. Ko e angi naʻe fakahoko mai ʻa e fekau ko eni kia au he efiafi ni ke u hū hake Zoom ko eni, ʻo fakahoko atu kimautolu, pea ʻoku teu ʻemau koniseti feinga paʻanga ʻi he ʻaho 11 ʻo Tīsema. Ko ia ai, ko ia ai ʻAmelika mo ʻAositelēlia, mo kiʻi taitaimi pē, kae ʻoleva ke mau fakameʻite mautolu, ē? Taitaimi ko ha ʻakapulu. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻOfa atu kia kimoutolu, ʻofa atu kia koe Solo, mālō e hono tataki mai e fakataha ko eni. Pea ko u tuʻunga ko ia pē. Mālō. Mālō. Ē, kakai ē mei he kolomuʻa e vahe loto ko Nuʻusila ni ko ē. Ē, sio, naʻa ku pehē ko mautolu ʻi ʻOkalani ni, ʻoku mau ʻaho 4 mautolu Tīsema, ka ʻoku toe tataha nautolu ʻaho 11. Mālō ʻaupito koloa pē ʻoku maʻu mai ʻa e fakataha ko ia. Tau hoko mo tau, ʻoku ʻi ai ha taha heni mei he motu Saute ko eni ʻo Nuʻusila ni. ʻOku kei ʻi loto ni, ke hū mai kae te tau toe foki pē ki ʻAmelika. Ko ʻAmelika ʻoku tau foki ki ai, nau tui, nau tokolahi. Pea sai pē ʻoku kei fanongo mai pē ʻa Tonga te tau toki foki pē ki ʻAositelēlia, ʻoku kei tokolahi ia. ʻE, ʻoku tokolahi pē mo ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga ka tau kiʻi ʻalu ki ʻAmelika mo ʻAositelēlia. Ongo fuʻu kolonia. Wellington eni ʻe hoko atu ē. ʻIo, hū mai leva Wellington ka tau toki ʻalu ki ʻAmelika. Mālō, mālō lelei, Leimātuʻa. Hai, Losi. Hai, Losi. Mālō lelei. Hai. Mālō lelei, ko e fakahoko atu pē au. Mālō lelei. Ko Losimani Tuifua Palata. Ko ia. Ko ʻeku lele mai mei Halamaʻangaʻono. Oh, hai Losimani. Hai. Mei Tefisi. Mei Funga Saione. Hai Losimani. Mei Lonitoni, leka Lonitoni. Oi, oi. Pea ko e tangataʻeiki ko Sione Pala. Mo ʻeku teiki ko Pisila. Pea ko e fāmili ʻa Pisila, ʻe kau Lātū Taliaʻuli. Ko ia. Pea ʻoku haʻu au mei heʻeku fāmili tamai ko e Palatavake, Melemaki Palatavake. Pea ʻoku ou tangai fala ki Sia ko Veiongo ʻi Kolomotuʻa. Touke. Mo e kiʻi tangata ko Sinafoni Tafuna. ʻOua. Ma fakaungatāmaki he ngāue fakafaifekau Siasi Tokaikolo ʻi he vāhenga Uelingatoni. Pea ʻi ai ma kiʻi fānau ʻe toko fā. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he maʻu e faingamālie ko eni ke u kau ʻi he feohi mei he kolo tupuʻanga. Pea neongo kuo ʻomai ki muli ni ka ʻikai ngalo e kolo tupuʻanga. ʻIo. Pea taha ia haku manatu. ʻOi lahi. Ko ia. ʻEku fiefia ke u kau mai koeʻuhi ko e kiʻi tangataʻeiki naʻe fakaungatāmaki he pule fakavahe, vāhenga Leimātuʻa. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ia. Ka ʻoku ou fiefia ke fai ha tokoni ki he fonua. Pea ʻoku ou ʻofa ki he taha kotoa pē. Ko ia. ʻI he ope, pea ʻoku mau ki feituʻu, ʻoku mau ʻi he kolomuʻa Nuʻusila, Uelingatoni. Pea ʻoku mau ʻi heni tokolahi, ʻikai ke fuʻu tokolahi fekau Leimātuʻa. Ka kuo ʻosi kamata ʻemau feohi. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻai ʻa e fili lakanga, toe ʻai e fili lakanga mei mui. Ko e meʻa ni ʻoku mau fiefia mo toe fai mo fai ʻemau koniseti. Pea ʻoku fiu taʻofi e telefoni mai ʻa e fānau, pea mo e ngaahi mātuʻa fāmili. Fai mo ʻai ʻetau koniseti ka mau vela māfana kimautolu ia. Fiu tau taʻofi ko tau, vakai naʻa tau tuʻumālie pē teʻeki tau aʻu ki Kilisimasi. ʻOfa atu Melia Tupou. Pea ko fiu au he telefoni mai ʻa e ʻeke mai pe ʻoku fai fakakū e koniseti. Ko ia ʻe Solo ko mautolu ia fiu taʻotaʻofi ʻemau māfana. ʻOua ʻe faʻa lea mai ʻa Hamilton ia, ko e ke maʻu mata Hamilton. Kolo sisi. Ia, toki ʻilo pē ʻaho ko ia. Ko ia. Tau falala pē ki he ʻIkale ki ʻAmelika ka fuapau. ʻO ia, ʻo ia. Femoʻuekina pē he hū atu. ʻO ia. ʻAmelika la. ʻE, ʻEulopa. Naʻe ʻikai ke tuʻu ʻa Lauʻia ai, ē? Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, ʻe Losimani ko ē. Mālō ʻaupito, Losita. ʻO ia. ʻOku mau, ko mau tuʻi, ko mau taki ena Losasi Kisina. ʻIo. ʻO ia. Pea ka mou tali pē ka lelei e ʻea e fai lā e. ʻO ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ia moutolu pea ʻikai ke mau faʻa tatali ke fai e tau. Ko ia. Akapulu. Tau akapulu. Hai kalo. Mālō ʻaupito ʻe Losimani pea mei he kolomuʻa moʻoni eni ʻo Nuʻusila ni ʻa Wellington. Mālō ʻaupito, toe pē eni ke, toe maʻu pē homou ʻaho feinga paʻanga, fanongonongo mai ke toki, fanongonongo atu ke ʻilo e kakai ke nau ō atu, kai pola ai. Pea tau ʻalu ki ʻAmelika. Tau ʻalu ki ʻAmelika ko e ngaahi ʻoku fitali mai ko ʻAmelika. Ka ʻAmelika ko e, ko hai pē ʻa taha ke, ʻa taha hena pea ke kātaki ʻo hū mai. Hū mai leva he faingamālie ko eni. Solo, ke hū atu. ʻIo, ʻio. Ke hū atu. ʻIo, hū mai leva koe, taimi ni. Hū hake. Hū hake. Ko ena. Tau fakamālō pē teʻeki ke fai atu ʻeku kiʻi lea ka ʻoku ou fie fakahoko atu pē au. Mai. Ko hoku hingoa ko Vasiti. Vasiti Funaki Takataka. ʻO ia, ʻoku ʻi ai e fita mo. Ko mālōlō ʻa Vasiti. Ko mātuʻa ko. Tonga, to fefine. Ko kuonga mātuʻa ko Mele pea mo Takataka mei Leimātuʻa. Ko ia. Ko fiefia ko ia nau. Ko u sio pē homou laivi, ko u sio pē homou laivi. Pea ko u fiefia loto pē ko u nofo ʻi Alaska. Sai ke tau ʻilo. Ko u fiefia ko e kau tama, ko e kau Leimātuʻa pē nofo heni ko Simi ko e ʻa Failupe mo Metui. Pea mo Kato ko mautolu pē mau nofo atu he kiʻi fonua momoko ko eni mau toko tolu pē. Ka ko u fiefia lahi ʻaupito ko ia ko ʻeku lava ke u mamata atu ki he teu e ngaahi kātoanga ko u fiefia loto pē ai ko ia ko ʻeku ʻilo ko ʻeku manatu ki he fonua naʻa ku tupu ai. Hangē ko ʻeku fanongo ki hoʻomou, ki he tau faʻo he taimi ko fai keli kuka mo e ʻoki ʻuta. Fai e toli niu, pea he kāinga ʻa e fonua ia neongo ʻetau haʻu ʻetau ō mai ki muli ni ʻo hē takai holo ai, ka heʻikai ke lava ke ngalo ʻa e kolo tupuʻanga. ʻOku ou fiefia lahi ʻeku moʻui kau maʻu siʻoku kiʻi fāmili. Ke fai ha tokoni mo ha foaki. Ko ia ko e kiʻi kolo naʻa ku tupu ai. Pea heʻikai ngalo ia. Ko ia ko ʻeku ʻofa atu ki ʻAositelēlia ko u ʻiloʻi pē. ʻEtau tutupu fakataha hake, naʻa tau tutupu hake ʻi Leimātuʻa pea heʻikai ngalo ia hoku loto. ʻEku fiefia, he ko u laukau ʻaki pē hotau kiʻi fonua, he pea heʻikai ngalo ia kau maʻu siʻeku kiʻi fānau. ʻOku mau nofo atu mei he kiʻi feituʻu ko eni ʻoku ou nofo ai, ʻoku poʻuli ia ʻi he māhina ʻe ono, pea ʻaho he māhina ʻe ono. ʻA e foʻi feituʻu eni ʻoku ou nofo ai. Pea pehē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu fakakēkē mai mei he ngaahi fonua kotoa pē, ʻa e kau Leimātuʻa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kau Leimātuʻa kotoa pē. He fanongo atu kiate kimoutolu hoʻomou lea, ʻofa atu kia koe ʻAmelia, ta fakafetaulaki pē he ʻalu atu ki he fakavahefonua ʻi Frisco. Ka ke ʻofa ki he taha kotoa pē, fakamālō atu kiate koe, Solomita. ʻOfa atu. ʻOfa atu Kika, ʻofa lahi atu ki tau faʻoto liniu. Naʻe hā e kiʻi putu. ʻOku ou fiefia ʻeku Mālō ʻaupito ē Vasiti. Fiefia ka moutolu kuo loa tau pē tau mātuku. Ko au, ʻofa atu Solomita, ē? ʻIo, mālō ʻaupito. Ko au pē te u kau pē ki Hauaiʻi. Ko ia. Te u kau pē ki Hauaiʻi, ko ʻeku ʻinasi te u lī pē ka Siaosi ko ʻeku tokoni ʻe fai pē te u kau pē ki Hauaiʻi. Ko e ʻuhinga ko ʻeku tokotaha pē heni. Ka ko e hā pē meʻa ko ʻeku te u fanongo pē ka Siaosi te u kau pē ki Hauaiʻi. Ko ia. Ko ia ko ʻeku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Taha kotoa pē, kau Leimātuʻa kotoa pē ʻi he kolope. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mo e teu e ngāue ʻoku fai mei Leimātuʻa. Tau ʻi ai kitautolu ai he. Faʻahinga meʻa pē ʻoku fanongo atu. Tau ʻi ai kitautolu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Hono kotoa. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito ē Vasiti, ʻofa atu kia koe. Nofo ʻi he fuʻu tuʻu ka Alaska ia ʻi fē ia. ʻOfa atu kiate koe pea mo e nofo Alaska mei he feituʻu na. ʻO e feituʻu ʻoku poʻuli he fuʻu taimi lahi pea ʻaho he fuʻu taimi lahi. Maʻu mai e fuʻu foʻi taimi ia ʻoku ʻaho ai pē ke tō kava ʻaki he kāinga ʻi Leimātuʻa. ʻO te faha poʻuli ia, ē. Ka ʻoku mālō ʻaupito, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai kau he tau polokalama. ʻOku fēfē, ueʻi mai Sōleki, ta mai he kāinga fanongo ki. Kau Sōleki, ueʻi mai kau Sōleki. Ei, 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 kala. ʻIo, hū mai lea mo tau se fai mālie ko eni. Hello. ʻOfa lahi atu. Ko ia. Hai, mālō. Sōleki, ko homou taimi eni. ʻIo. Fakamālō atu kau kiʻi hao hake heni. Ko fē palaki ʻa Pau? Ko e meʻa eni ʻa Leimātuʻa, ko e meʻa eni ʻa motu. ʻOku ke toe maʻu ē Sōleki ia ha taha mei Leimātuʻa he naʻa ku mou laku mai kau motu ke na hū mai. Motu lama pē, motu lama pē. Hū mai leva Marieta he fai mālie ko eni. ʻA ko Sōleki pē fonse ka fale mai mo lape. Mālō atu ē Sylvester, faingamālie ʻoku tuku mai maʻaku. Fakamālō atu ki he kōmiti langa fonua Leimātuʻa. He faingamālie ʻoku ʻomai ke u lea ai ʻi he langa fonua ko eni. Need the charger. ʻOku ongo atu pē Solo. ʻIo, lea pē koe, Marieta, ʻoku ongo pē. Pea te u fakahoko atu pē au. Ko e kiʻi finemotuʻa au ko Marieta Lavulavu ʻOfa, ko e taʻahine au ʻa Sungalu mo Leaʻaipine. Ko e mokopuna au ʻo ʻIsileli Veikoso mo ʻEmeline Fatai Veikoso. Pea ko e tangataʻeiki ko e ʻOfa atu. ʻOfa atu kia moutolu. Ko e tangataʻeiki ko Sungalu, ko e lele mai mei Lape, Leimātuʻa. Pea ko ʻeku kiʻi ongoongo atu pē naʻa mau tupu hake pē ʻi Leimātuʻa. Fanauʻi kotoa pē kimautolu ai, naʻa mau tupu hake fānau ʻe toko hiva. Fānau ʻa Sungalu mo Leaʻaipine. Pea ko e lahi taha, ko e faʻē ʻa Sylvester Tonga mo Sione ʻAholoka. Pea ko e siʻisiʻi taha au he fānau ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e lalahi ʻiate au, ka ʻoku ʻikai ke nau kau mai ʻi he polokalama, nau sio mai pē mei tuʻa. Ka ko au ʻoku ou fakafofongaʻi kimautolu. Pea ʻoku langa e manatu. Ke tuʻumālie. Langa e manatu he fokotuʻu polokalama ko eni ʻa e langa fonua Leimātuʻa. Ki he siʻi fanga faʻē, mo e fanga kui, fanga tamai. Naʻe fai hake pē tutupu, he ne tā pē siʻomau uho ʻi Leimātuʻa. Naʻa moaʻi hake pē ʻi Leimātuʻa. Pea ne mau lalahi hake pea pehē tangataʻeiki. Mau foki ki lape ke mau ʻilo ko e lape mautolu. Ko e motu. Pea, ko e taimi ko ē naʻa mau ʻilo ai ko e lape mautolu, ko e talamai ʻe he tangataʻeiki, tau foki ki ʻuta. Pea, kae kehe kau fefine, ko e lama pē eni. Naʻe tā pē uho ʻa Leimātuʻa. Pea ko e koula ko ē naʻa na moaʻi ʻaki, ʻikai toe lava ia ʻo toʻo ʻa e meʻa ko ē ko e vela māfana e fua fatongia. ʻO ia. Pea ʻoku langa manatu ki he faʻē. ʻO ia. Fanga kui, fanga tamai. Pea, ko e meʻa ko ʻenau tali hapa fatongia. Ko ʻene mole atu ʻi Timoleni, ka ʻoku ʻi ai e ʻofa atu kia kimoutolu, ʻe kau fefine ʻi he langa fatongia, he ʻikai ngalo e ngaahi fua fatongia naʻe fai ʻe he fanga kui. He naʻe neongo e masiva ʻangoʻango, ka naʻa nau toʻo pē ʻo tali hapai e ngaahi fatongia ʻoku ʻomai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻosi ai e meʻa ko ē naʻa nau maʻu, naʻe fakahā ʻaki ʻenau teka, mo ʻenau vilo, mo ʻenau poupou, mo ʻenau tuki, mo ʻenau tākisi. Pea naʻe ongo ia ki he loto kotoa. Pea pehē, ʻa e langa māfana atu mei he feituʻu ni, ʻa e kāinga Sōleki Leimātuʻa, ki he fua fatongia mo e langa fonua ʻoku fakahoko. Pea, neongo pē ʻetau vā mamaʻo pea tau puli, takitaha ʻo tau ngaahi fāmili ki he ngaahi fonua muli, fonua kehekehe, ʻo langa ʻaki hotau ngaahi fāmili. ʻIkai ngalo ʻa e hotau tupuʻanga. ʻA e meʻa naʻa na moaʻi ai kitautolu naʻe tā ai hotau uho. ʻA e meʻa ko e fua fatongia. Mo e vēkeveke ke tali hapo e ngaahi kavenga ʻoku ʻomai. Pea pehē ʻemau vela māfana atu mei ʻAno Māsima. Pea ko ʻemau taki foki ki ʻo Silioti mo Sone ʻAholoka. Ko e taki ʻa ʻAno Māsima, ʻoku mau fakaʻamu ange ke mau kai e taimi ke fai mo mau aʻu homau ʻaho. Ka mau fetaulaki ki ai, ka fai mo foaki atu homau uma. ʻA e meʻa ko e manatu, ko e manatu ʻofa. Ko e ʻofa pea mo e manatu ʻoku ake hake ai ʻetau foaki. He ʻoku lī mai ho uma pea ʻoatu hoku uma pea ta toki fetākinima ai ʻo tali ai e ngaahi fatongia. Pea pehē ai. Pea ʻalu ai ki ʻOkoa, fonua māvae, Paongo. Funga Vaisē, ko e loto, ē. Pea neongo siʻi te ʻalu fakalei mei Funga Vaisē, kae ʻikai ngalo ʻa mai ia mo e langa fonua ʻoku fai. Ko e loto. Ko e loto ʻa Melia, ē. ʻIkai ngalo ʻa Lama. Ko ʻemau ʻaho, ko e ʻaho 4 Tīsema. ʻOku mau fai ai, mau tā ai ke mau fetaulaki ʻaho 4 Tīsema. ʻAho ia ʻoku ifo taha ʻaho mālōlō. Neongo ʻe kau fefine siʻi ʻa e fakataputapu ʻoku hoko homau feituʻu ni. Ka ʻoku ʻikai tuku ai e fakataputapu ia homau loto, mo homau fie fua fatongia. Pea tala mai ʻofa siʻoku fanga taʻokete, naʻa ku ʻofa atu kimoutolu, mo e langa fonua ʻoku fai, mo e ongo tuongaʻane, ʻoku mau tuʻu pē ke tali mo poupou e meʻa kotoa pē, ko e langa e manatu mo e ʻofa ki he kuohili e fanga kui mo e fanga tamai. ʻOfa lahi atu kimoutolu, ʻofa atu ʻEulopa. Ko e hā ko eni? Moutolu kotoa. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Mālō, Sylvester, mālō, faingamālie. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu, mālō. Mālō ʻaupito, ē, Marieta, ko Sōleki ia, ē? ʻIo, ko e tā ia ʻAno Māsima, fakakonokona, ē? ʻAno Māsima ia. ʻOku toki fakahoko e feinga paʻanga Sōleki ʻi Sānuali. ʻAno Māsima ki ai. ʻAno Māsima ki ai, ē? ʻOku tau, te tau toe afe pē ʻi ʻAmelika, he taimi mo fuʻu tokolahi mai. Ka tau kiʻi haʻu ki ʻAositelēlia. Mo kiʻi mālōlō ʻAmelika kae kiʻi fanongo mai kae kiʻi. ʻIo, hangē ʻoku sai ke tau kiʻi pasi holo leva ʻi ʻAmelika ko e ngaahi mo tokolahi mai. ʻOku mai heni pē foki pea mo Faifekau Mele Suipi. Mei ʻOkalani heni naʻa ma kamata pē polokalama he teʻeki ai ke hoko e 7. Ka ʻoku ma kei loto ni pē mo ia ʻe toki ʻoange pē faingamālie ki he faifekau. Ka ʻoku ne ʻi heni pē ʻi loto heni ʻo vakai atu kiate kimoutolu, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e niʻihi ai ʻoku ne lolotonga fakasio holo pe ʻoku ne kei manatuʻi pe ʻikai. Ka ʻoku ʻAmelika, mou hū mai leva ko e ngaahi ke kiʻi vaeua mai he pō ni. Ko ia, ko ia. ʻIo, Haʻu ai leva koe. Te u hū atu. ʻIo. Hū. Ei. Ei, hū. Mālō mo e lelei. Mālō. Ko hoku hingoa ko Kato, ko Mele Kato Kakala Kuli, ka ʻoku ʻiloa ko Kato, ka so he ko Mele. Hai Kato, hai, hai Kato, ʻofa atu. Hai Kato. Hai Kato. ʻIate koe, ʻofa atu. Faingamālie ko eni pea pehē kia Mele Suipi mo e fataki mai e fatongia, ʻoku ou fokoutua pē mei he ʻAno Māsima, pea ko homau taki kuo poaki mai, ʻoku kiʻi lele ia ki he fakataha fakapuleʻanga mo e meia ko eni, ko homau feituʻu ni ke teuteu e lockdown ni. Mālie, Sōleki. Ko e poaki mai ia ʻa e. ʻAi atu naʻa ku fakapaheke sinou. Pea ko e kei lahi, pea ko e ala fakataha, pea ko e lolotonga keli atu ha fuʻu feituʻu sinou he kae toki fononga mai. ʻOku ou fiefia ʻaupito ke u sio atu kia moutolu, pea mo e langa fonua kuo fai mai mo hotau kolo. Pea neongo e hangē ko e lau, pea neongo ʻoku ʻikai ha meʻa maʻa ko e. Pau pē ke mau feinga pē ke mau tulituli atu pē ʻo poupou atu pē kia moutolu. Pea ko homau ʻaho, ʻoku mau fuʻu māfana ʻaupito. He te u uifiʻi ai ʻa e fuʻu tengaʻi filo ko ē ʻa Veni, te u hoko atu leva ia. ʻOua Kato te ke ifi tengaʻi filo. ʻOku ou ʻiloʻi ko ʻene, ko e uifiʻi ko ia ka toki suingi mai homau kuini ʻa Kuini Silioti. Mālō lahi. ʻOi, ʻa e ko e taki ia ko Silioti, ē? ʻOi, ko ʻene suingi mai ko e lele kātoa ki tuʻa. ʻOku ou fakamālō lahi atu kia moutolu, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito pea mo e fie poupou. ʻOma he peseti ʻe 100 ki he langa fonua ki heʻetau toʻutupu, mo e fānau tupu, mo e hako tupu e fonua, ki ha kalaka meʻa ʻoku toe fakalakalaka ange ki muʻa. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi e fanongo atu ʻoku poupoua mai hangē ko ia ko Mele Suipi, mo e fakakaungātamaki mai mei hena mo Solo. Solo, mālō ʻaupito hoʻo. Mālō ʻaupito. Fua fatongia mai mei hena mo hoʻo foaki ho taimi, mo e ngaahi meʻangāue kotoa pē. ʻO lava ai ke tau fesiofaki, pea ʻoku fakamāfana ʻaupito. Hangē ko e lau, ko e kelikeli ko eni, ko eni, ʻoku ʻikai ke lau ha taha ia ki he ngaahi puleʻanga mālohi, ko au ia ko e kiʻi hangē ko e lau, mahalo ko e kiʻi peni kapa ko ē ʻa e uitou, ko ia ʻe foaki kotoa ia ke fai ʻaki pē neongo pe ko e hā ha kiʻi peni ua ʻe lava foaki. Ka foaki ia mo e loto kakato, mo e loto fiefia ʻaupito. Pea ʻoku māfana lahi ʻaupito mei he ʻAno Māsima, neongo e tō mai e momoko, ka kuo pau pē ke mau feinga pē ke mau ʻa. Pau pē ke ʻi ai e meʻa ke fakamāfana ʻaki kimautolu. Ke mau tuʻu atu mo e fiefia. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē. Pea pehē foki kia moutolu kotoa ʻoku fakafiefia ʻetau fakataha mai. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Ko e fiefia lahi, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Kato Kakala, ko e kau fefine ena ʻoku nau vakai mai pē mei Tamaʻeiki, mei Leimātuʻa. Sai pē ka tau ʻalu atu holo pē ia moutolu hena, ʻoku mou kei tokolahi pē. Ko e polokalama eni kakai fefine, kae ʻasi mai siana ko ia naʻa ke hū fefē mai ki loto. Ne anga fēfē, ne hū hake ki loto. Haʻu ai leva ʻo kiʻi fakaʻāʻā. Sai, tau kiʻi kolosi kia Selia. ʻOku ʻikai, ʻoku toe ʻi ai pē taha mei ʻAmelika, ke tau toe ʻalu pē ki ai ko e ʻuhinga naʻa. ʻAi ke u kiʻi lea. ʻIo, ʻio. ʻIo, ʻoku ou ʻasi atu. He taimi ʻoku ou ʻasi atu. ʻAi ke u kiʻi lea. ʻIo, lea mai. ʻOku ou ʻasi atu. ʻIo, ʻio, ʻasi. Mālō mo e lelei. Ke kau ʻa meʻa niua. Ko hoku hingoa ko Melina Taimani. Ko e ʻofefine au Vilivailea mo Luseane. Oh, hi, Melina. Ko e taha au he ongo māhanga. ʻAi ke tau ʻilo. Pea. Ko ia. Kuo ʻosi tāmateʻi e meʻa ia ke ʻosi sio mālohi mai kiate au. Ka ko ʻOku ou fie ʻasi atu pē au ko ē, ʻoku ou fiefia he sio atu ki he. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku tokolahi e kau Leimātuʻa ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ia ʻo ʻiloʻi au. Ka ʻoku ou fiefia he sio atu ki he foʻi ʻaniti ko ena ko Simani mo kimoutolu kotoa fanga tokoua, fanga faʻē. Ko au foki ʻoku ou kau au ia he fānau ʻa e kuini ko ē mei Sōleki. Ka ko ia ʻoku mou tala mai he kuini ke mou talitali mai ʻa Melia he fakaava ʻe Chuck Norris pea ʻe tāpuni. Pea ʻoku lolotonga pulia homau kuini, faʻu ʻātomi ke fana ʻaki kimoutolu he. Mahalo ko Fēpueli ʻaho 5 taʻu foʻou ke fai ʻemau koniseti. Hauē, foʻi taʻahine mei Alaska. Ko ia pē ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu hono kotoa. ʻOfa atu Toko. ʻOfa atu ē. Ko au mei Leka Lonitoni ē. ʻIo. Mālō. Mālō ʻaupito, Melina. Leka Lonitoni. Leka Lonitoni. Atu mei Hawaiʻi. ʻIo, ʻofa atu tokoua. Ko hai ʻoku tau. Lea ke toʻotoʻo, ʻoe totoho. Hawaiʻi. Tau hoko mai ʻi ʻAmelika ʻoku te toe hamou kakai hena ʻi loto na, kau fefine ʻi loto na pe ʻoku te tau hoko ki ʻAositelēlia. Hawaiʻi. Ko Hawaiʻi ena. Hawaiʻi. Hawaiʻi. Tupou Holonga. Ko ia, ko e faingamālie eni ʻa kimoutolu Hawaiʻi. ʻOku ongo atu ʻeku lea. ʻIo. Lea masi. ʻIo. Mālō ʻaupito. Kau lea atu ko hoku hingoa ko Tupou Holonga. Ko e ʻofefine au ʻo Vili Vailea pea mo Luseane. Ko e lahi au he mahanga pikipiki ko ena naʻe toki lea. Pea ko ʻeku tali ko ē ki he fehuʻi naʻe fai mai ʻe hotau taki, ko e hā e meʻa ʻoku ou vēkeveke ai. Ko ʻeku tali ki ai, ko ʻeku vēkeveke, koeʻuhi ke fakamahinoʻi, ko e piua Leimātuʻa au. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku konga motu pe ko haku konga mei ha toe tafaʻaki. Ko e piua Leka Lonitoni eni. Au pē mei Vaihoi, mei Lolopuko, au mai ʻo full stop pē ʻi Leka Lonitoni. Ko e fakafiefia kau fefine. ʻEtau fesiofaki, mo ʻetau feongoʻaki. Neongo ʻoku ʻikai ke te ongoʻi ʻe kita e ʻū lea pea ʻoku ʻikai ke mahino, ko ʻetau foʻi meʻa kuo ʻosi, ʻosi fata pē. Kuo ke sio ʻi Lolopuko. Ka lata pē kau fefine ʻetau fesiofaki. Pea ngaahi fofonga ʻoku ʻiloʻi mata pē, ka kuo fuoloa e fepulingaki. ʻOfa lahi atu ki he taʻahine faifekau ka Mele Suipi. Pehē ki hoku mehikitanga ko ena ko Losimani Pala. ʻOfa atu. Pea mo kimoutolu kau fefine kuo ngalo homou hingoa ka ko homou fofonga fakaʻofoʻofa ʻoku kei manatuʻi pē ia. Pea ko ʻeku fokotuʻu ʻaku naʻa ku haʻu mo ia ʻe Sylvester. Ko ia. Ko ʻeku foʻi fokotuʻu ʻaku ia kau fefine. Ko u sio he ʻū tā ko ē ʻoku haʻu mei Leimātuʻa. ʻOku totonu ke tau tokoni ke tō matalaʻiʻakau e ngaahi ʻapi mo e meʻa ke fakaʻofoʻofa hotau fonua. Ko e fakaʻofoʻofa anga feletoa ia hotau kolo. ʻOku maʻa pea ʻoku fakaʻofoʻofa. Ko u tui ʻe kau ia heʻetau ngāue lelei takitaha lia ki matalaʻiʻakau ki hono ʻapi, hono fāmili, mo hono neipa, mo e neipa ʻe fiha. Ke tufa atu ha fanga kiʻi sila. Sila. Fanga kiʻi tenga ʻi matalaʻiʻakau, ke ʻave ke tō, ke fakaʻofoʻofa, mele koula. Mele koula, ko e kalosi pani, ko e moʻo sipo, mo e ala meʻa pehē. Pehē pē ke fakaʻofoʻofa hotau. ʻO sale mohe. Talatala mo e ʻofa. Ko ia. Tuku pē ʻa e uki ʻa e tau ngāue ke tau fanga tuongaʻane, mo e tau fanga tamai ke nau fai. Ka tau fai ʻe tautolu haʻatau kiʻi ngāue fakafefine ke tau feinga, ke tau hanga ʻo ngaohi hotau kolo tupuʻanga, ko e, ke fakaʻofoʻofa ke tau feinga ʻi matalaʻiʻakau, pea ka ʻikai ʻoku fakatau ʻi Tonga ʻi matalaʻiʻakau, ko ʻetau lī pē ha sēniti kae ō hotau fāmili ʻo ʻomai ke nau ō. Mālō. Mālō. Fakahoko atu pē haʻu mai. Mālō. Ko ena ʻe ʻomai ʻa e losi ia kuha. Kuha kau. Ko e feongoʻaki e ngaahi fonua ʻenau tala kātoanga. Ka ko ʻeku fakahoko atu pē ke mou ʻiloʻi ʻoku lolotonga fai ai. Ko e mau kiʻi meʻa fakaʻeiki. Ka ʻoku ʻikai ke mau loto ke mau hangē ko Sakalameno ʻo anga fakapālangi. Mau loto pē ke mau fakaʻapaʻapaʻi pē ʻa e meʻa fakaʻeiki. Ko e ʻofefine ʻo Finekuma, ʻoku siʻi toki tanu he konā ko eni. Ko ia naʻa mau concert fakalongolongo pē kimautolu ʻo ʻave ki Tonga homau ʻinasi. Ko e meʻa ki he ngaahi maʻu lakanga, ko e ke u maʻu ki ai, ka ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ko homau taki ko ē ʻi Honolulu ni, ko e tangata ko ia ko Siaosi Haʻunga Tuʻipulotu. Pea mo e fanga kiʻi kau tokosiʻi holo pē heni, ka ʻoku mau fiefia. Fakaʻamu mai ke ʻoua toe ʻosi e Zoom ia ka tau pōtalanoa pē tau fiefia ki he ʻaho. Ke tau ʻi. Sumusumu ai pē tau tō. Fakalata homou timi pāpolo. ʻOfa atu ki he kau ʻOkalani, felau ko ʻOkalani ʻoku ʻosi kotoa mai pē ʻa Leimātuʻa ia ki ʻOkalani, tau ai ʻoku ʻamanaki lahi ia ki ʻOkalani mo Hamilitoni. Mo fē fua Uelingatoni. ʻOfa, ʻofa atu. Ko e anga pē ʻetau fefakalevelaʻaki, he ko e ʻalu kotoa pē ki hotau kolo tupuʻanga, fuʻu kolo tau ʻofa ai. Lau he kakai ko e fuʻu kolo vale, lau pē tautolu ia ko e kolo ʻofaʻanga. Ko ia ʻofa lahi atu kau fefine kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOfa atu. Leveleva, aloha. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻe Tupoulonga, ko e. Mālō Hinemoa. Mālō Pou. Tau kiʻi, ʻofa atu. Tau kiʻi afe mai muʻa ki ʻAositelēlia. Ka tau haʻu ʻoku kau fefine leva ke hū atu ʻa Maui. Mai. ʻIo, ko e taha mei Maui. Hū mai ia leva mo Maui. Ngāue ā, kae foki mai ki ʻOkalani. Hi, Bessie. Hi, Bessie. Hello. Hi, Foloi. Hi, Auntie Bessie. Maui, hū mai leva Maui he taimi ni. Aloha. Ko, ʻoku ou ʻasi atu Solo. Ko ia, ko ia, ʻOfa atu Foloi. ʻIo, ʻofa atu kia moutolu, ko au Fololiena Vaka, ko Niseti, ko e taʻahine au ʻa Pakineti mo Kalolaine Viviena Vaka. Ko e taʻahine au mei Funga Saione, pea ʻoku ou fakakaungātāmaki atu. Hi! Fakakaungātāmaki atu mei Maui, Hauaiʻi, mo faʻē, mo kimautolu kotoa pē mei heni. Maui no ka ʻoi, ē? Mo mou ngaahi fofonga fakaʻofoʻofa. Mālō mou manatua mai kimautolu ki he motu ko Maui. ʻOku mau ʻofa lahi atu kia moutolu. Pea mau fakatauange pē. Hi, Losi. Hi, Flori. ʻOfa atu kia moutolu. ʻOfa atu. Toki fai ʻa taʻalo ka fai lea ke ʻofa. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Pou. Tupou. ʻOfa atu Fololi. ʻAve ia ma Fololi. Haʻu, haʻu leva Maui. Haʻu moutolu Maui, ko e ngaahi mou. Ko ia. Haʻu Maui. ʻIo. ʻIo. Tupou, Tupou. Tupou. ʻOfa atu ē. Ko Pua Tangiloi ena. Ko e lea atu mei Maui. Ko e taʻahine au ʻa Tile. Hi, Pou. Ko e siʻisiʻi ʻa ʻeku faʻē ʻia ʻOfa. Pea ʻoku ou lea ʻoku ou loto māfana ʻaupito pea ʻoku ou fakatulou atu. ʻEku sio atu ki heʻeku faʻē ʻoku kei tangutu mai ʻo sio mai. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he polokalama, koeʻuhi ke lava ʻo tau fesiofaki. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou manatu ai, mou tali ai e fehuʻi, ko e meʻa ʻoku ou vēkeveke ai. ʻOku ou sio atu ki heʻeku faʻē ʻoku kei moʻui. Fakafetaʻi. ʻOku lava ke u sio ki ai he polokalama ko eni. Pea ʻoku ne hanga fakalotomāfanaʻi au mo fakavela hoku loto. Ke lau hoku lei mātuʻa. Koeʻuhi ʻoku kei moʻui. ʻE kau fefine naʻa ku tupu ai. ʻIkai ke ngalo ʻiate au homau kiʻi ʻapi ʻi Loma ʻi Laukula. He ʻoku kei siʻi. Ko e ngataʻanga ia e nofo. He taimi ʻoku kei siʻi hake, ko e ngataʻanga ia e nofo he muifonua ko ē ki Laukula. ko homau ʻapi mo kuonga. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ki he taimi ni. Mahalo kuo hoko atu e nofo. Ka ko ʻeku tali ia ki he fehuʻi naʻe fai ʻaki ʻa hotau fehuʻi ʻi he efiafi ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku ke vēkeveke ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke loto māfana ai, fefine, ke ke hoko ki he polokalama ko eni? Ko e meʻa ia ʻoku ou loto māfana ai, pea ʻoku ou fiefia ke vēkeveke ai, ke u kau ki he meʻa kotoa pē ʻa e fonua ko Leimātuʻa. Koeʻuhi ʻoku kei moʻui ʻeku fanga faʻē. Mālō. Ke sio ki ai. Mālō, Pō. ʻIkai ke ngalo ʻeku fanga kui. ʻIkai ke ngalo ʻiate au ʻa Faʻao mo Puao. ʻOku ke ʻasi, ʻoku mau ʻasi kātoa mei he tahi. Pea ko ia ʻeku fiefia pea mo ʻeku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa ko ʻofa atu kia koe. ʻOfa lahi atu kia koe, mālō ʻoku kei moʻui. Ko e mo tau ke sio. Ko ia pē ʻeku kiʻi lea pea mo e fiefia he sio atu kia kimoutolu mo e vēkeveke he langa ngāue ʻoku fai. Ka ʻofa atu kia kimoutolu kātoa. ʻOfa atu, ʻofa ē. Mosela. ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu ē, ʻofa atu Melesui ē. ʻOfa atu mai Sioʻata. Hello. Mole ʻa e anga mo lotu mo fakakaukau. Mālō ʻaupito. Hello. Ko nā ko vi ena. ʻIo. Mai, mai ʻa Mafaingamālie. ʻO mai ʻa Mafaingamālie. ʻO tautau pē. Ke taimi ʻAmelika. Mole. Ko ia, ko ia. ʻAi auē. Hū mai leva moua he faingamālie ko eni. Faingamālie hoʻomou māsisila hoʻomou ngutu. Hangē pē meʻa tau tauʻolunga tāpuni. ʻE hangē he ua na ia. Lele, fakalele ke ne se meʻa ma telinga ho leʻo. Hū mai. Kuo ai ʻa mataini ke ma hū atu pē ʻikai. ʻIkai, ʻikai ke mole. Ko te unga Halloween ia. ʻE, ko toʻo fefine ngāue ni, te ne laki fakaava te fakatapu. Te u ʻange ki ai faingamālie. Fai mo ke lea. Fai mo ke lea, na tāmateʻi moua. Okay. Ke tāmateʻi na ma ʻosi tā e ʻuluafi. Teʻeki ai ke fai fakatapu. Mālō ia, fakafetaʻi. ʻUluaki fakatapu atu. Ko ia Nesi. ʻUluaki fakatapu atu kia. ʻI ʻoto la ata ko maua e sa. Fakatapu e koa malanga. ʻIo. Fakatapu atu pē kia Nesi Maikolo. Fakatapu atu kia Fakatava. Pea fakatapu atu ki Sakameno hono kātoa. Fakatapu e koa malanga. Kolo. Ko e kiʻi meʻa mātuʻa ko eni ʻoku lea atu. ʻAi pala ia nge fakatapu ana hono taʻu. Na lolo hena ke ulu. Pele ʻa fakatapu, ē. Loko ʻi muka fai lea. Pea ku fakatapu fa malanga. Te fafangu pē ki maua e momeniti ko eni. Ko e matoki ʻa mohe ni. ʻOfa atu he taha kotoa pē he Zoom. Mou kātaki na, ko e telefoni ʻe fā mo e maumau, ko e toki ava ʻene telefoni ko eni pea malava ke ma lea atu ai. Okay, ko au eni taimi ni ko e fefine ngāue. Katuifio. ʻOfa Katuifio ko e mau faifekau ia. He ke ʻi tala Tuifio ia moua. ʻOfa Tuifio, ʻofa Tuifio. ʻOfa atu ki he taʻahine ko Mele Suipi, mau mate ʻofa atu ko Fofonga. Love you, Mele. ʻOfa atu kia moua. Lotui mai maua ke ma moʻui fuoloa, Mele. ʻOfa atu kia moua. ʻOku ma fiefia lahi he ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni. Ka tautautefito ki he kiʻi finemotuʻa ko eni ki he fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku fai ko eni ki he vai. Pea ko e talu ʻeku lele atu ki he Mangaono he 2016 pea mate vai. Pea ku ʻalu hake ki he tautau ʻofa atu ki he Mangaono. Naʻe tāmateʻi pē ia ko e ngaahi ko ʻalu atu ki ai. ʻIu pē ia ke ʻomai ʻa totongi ʻa e fusi e siasi he kuo ʻeke holo ki he hala Mangaono. Siu, ʻe ʻikai ke ʻomai totongi ʻoku falekai. Pea fakafoki mai ʻeku paʻanga. ʻO, totongi ʻoku moua. ʻIloʻi e meʻa ʻe fai, ʻe tautautefito. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa e meʻa ko mou lea mai ʻe mou ʻosi, ko mautolu naʻa mau laki tā e ʻuluafi. Ē? ʻIkai ke tau. Pea fuʻu putu, pea Ē, mo kaka ke tau kiʻi lea atu au ka ʻofa. ʻOfa fai ko e lea ko e. ʻOua te ke huta e poa. Ko e tuʻu e kalama Sākalamēniti he taimi ni, ʻoku nau kiʻi vāvākovi he taimi ni, tau kosi ai. Ko e vākovi. Nau kiʻi kehe ʻaho Sāpate. Ko ia, ko ia, ko Sākalamēniti. Fakatava kuli. Ko e fua ia hoʻomou koniseti he ʻaho naʻe fai ʻemau. ʻOku talaʻofa ke ʻOtua ke ma se meʻa, ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu, ē? Mou ō fakalelei ka mou toki haʻu. ʻIo. ʻIkai ke mau kehe, ko naua pē naʻa kehe. ʻOku ʻikai ke mau kehe, ko e mau nōmolo pē ia. ʻE mo, totongi hoʻomo moʻua. Talaange ka ke, ʻe Siu. Taʻe mau. Te ʻingaʻi ke tuku ʻo haʻu fakamoveuveu e falekai, ē? ʻAuē. Mālō, mālō ʻaupito. Kau Hauaiʻi. ʻOfa atu. ʻOfa atu, ē, Nesi. ʻOfa atu ki he kolomuʻa. ʻOleva ke u lea fakalele. Ko toe tuʻu. ʻOfa atu ki Leimātuʻa. Pipi, ē, ʻofa atu Pipi. Mo e kāinga. ʻOku mau siʻi fai pē feinga ke langa e fonua. ʻE ʻikai ke ngalo e fonua ʻo Leimātuʻa Halamaʻangaʻono. Mau fai pē ke Leimātuʻa. ʻOfa atu kia Pipi. ʻAuē atu. ʻAuē. Mou haʻu mei Sākalamēniti, mou lea pē ko e taimi pē taha, ē? ʻOleva ke ʻosi ʻenau vaʻinga. Mele Kalikimaka. ʻAi ha te ko kau lea. Happy Thanksgiving. ʻOmi e Mele kau lea. ʻAuē. Mālō ʻaupito, ē. Mālō ʻaupito, ē, Nesi pea mo e pōpoaki ko ia ʻoku fakahoko mai ko ia. Ke tau kiʻi mavahe mai mei ʻAmelika ko e ngaahi ʻoku tokolahi e kau talitali heni. ʻOleva Mele Popua. Fonua lahi ʻAmelika. ʻOku kau mai ia he, ʻoku ke kau mo koe Sākalamēniti, Mele Popua. Ok. Ko kau au he fiefia, ko talanoa he efiafi ni. Pea ko u ongoʻi ʻoku māfana. Tuʻusi e tanesi ia. ʻA Pango, kiʻi tō mai mo koe he efiafi ni homau feituʻu ni. Hangē ʻoku mau leʻo mokosia ai he efiafi ni. ʻIo. ʻAi Mele Popua. Ko u tokanga atu au kia moutolu, ko u tokanga au ka ʻofa. Ko ia. ʻAi haʻo kaati ʻo lea ka ʻofa. ʻAlu koe ʻo lea, ʻai haʻo kaati ʻo lea ka ʻofa ki Leimātuʻa. Mele Popua, hai. Lau ia ko e faingamālie ke haʻu ia talanoa, he ke ʻai meʻa. ʻOfa. ʻOfa pē ke, kia koe ke. Kakai pē ko koe ke fie sio mai ʻa ʻofa ki ai kae lea atu pē. Mau fiefia ʻaupito homau lakanga mo homau fatongia kuo ʻomi. Ko ʻemau taki ko Viliami Moli. Ke lakanga ʻe ko ha fili palesiteni. Lakanga ko e Vaitafe, ko e ʻikai foki ke ha kau lakanga ia ʻi Vaitafe. Tau pehē tautolu ko e Fale Alea na ko e kōmiti kakau. Lahi e lakanga he kau kōmiti kau mēmipa. Ko ia, ko ia, ko e takitaha lakanga ʻoku ʻikai ha taha ia ke ne fai ngāue. Meʻa mai kae ʻuhi kae lava ʻetau fakataha ʻo fakamāʻopoʻopo. ʻIkai ke tau māʻopoʻopo kapau ʻikai ke ke meʻa mai. ʻO ia. Mole, fakamolemole atu. Pea ko e fiefia he efiafi ni Mele Supu ʻoku ou sio. ʻE ʻai ko e meʻa lama maau. ʻO ia, ko e hā pē tau fiefia, ē? Tau fiefia, ē? Tau fiefia, ʻataʻatā pē tautolu he efiafi ni. ʻOfa lahi atu kia moutolu kātoa. ʻIo, ʻofa atu Mele Popua. ʻOfa atu Mele Popua, ē. ʻOfa atu Mele Popua, ē. Mele. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Mele. Tau. ʻOfa atu Mele Popua ē. ʻOfa lahi atu. ʻOfa atu Sylvester, mālō. ʻIo, ʻio. ʻOfa atu. ʻAi ka lea mai ʻa Pipi he ko ena ʻoku siʻi ʻasi mai. ʻOku mou lea pē mei taumuʻa ko e fakaongoongo kakato atu ki ai. Ko ia. Ko ʻetau fiefia pē ʻoku mau ngata. Ko e fiefia pē ʻa e mātuʻa kuo ʻosi pē kātoa. Ko ia, ko ia, moʻoni. ʻOfa atu Maʻana. ʻOfa lahi atu kia moutolu hono kātoa, tautautefito pē ki heʻeku houʻeiki. Ko ia, ʻoku. ʻOfa lahi atu. ʻOku tau kiʻi foki mai ki Nuʻusila, ʻoku tokolahi mai kau tama ʻoku nau kei tatali mai ai. Ka kātaki kau Nuʻusila ʻo hū mai he taimi ni mei he faingamālie ko eni ʻoku te tau ʻosi pē ko ʻetau ʻalu leva ki Tonga. ʻE lava ke kiʻi hū atu. I'm waiting. Ū Pesi. ʻIo. Hai, Anesi. Mou fakamāʻopoʻopo ke tafaʻaki, ʻoku ke toki maʻu ke te taha lea. Nuʻusila, kātaki kiʻi. We still talking. Silia. ʻOsi pē ʻa Nuʻusila te tau toe foki atu leva ʻi ʻAmelika, ē? ʻIo, yeah. Tau Kisiponi mo e. Kapau ʻoku kei heni kau tama mei Kisiponi pe ko. Solo, excuse Solo. ʻIo, ne. Ko e, ʻAkane. Solo, Mister. They don't understand English. Be quiet for a minute. Let me talk. Esi, go sleep. Ko ia, mali pālangi, pea ma ko te pālangi. Very Indian. ʻOua. Sai, hū mai leva kau tama Nuʻusila, ē? Silia. Silia, fie lea pea ke lea. Hū mai leva tau. ʻIo, Nuʻusila, hū mai he taimi ni ko e ngaahi ka tau ʻalu ki Tonga. Mele Pop, Silia mo Lola. Eliseti ke, te ke faingamālie ke hū mai he taimi ni ʻo hoko atu pe te ke talitali pē ke naʻinaʻi ange. ʻOku ou laveʻi atu pē ʻoku ʻi ai e kau ʻAokalani ko Lola, ko Silia, kapau ʻoku ʻi ai haʻana siʻi fie lea mai, ko ia, ko ia. Kiʻi faingamālie mui ange, sai ʻaupito pē ke toki lea. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e kau meʻa mei ʻAokalani ko Lola, ko Silia, faingamālie ange maʻanaua. Hai Mele Suipi, ʻofa atu. ʻOfa atu Mele Suipi. Hai Mele. ʻIo, kau ʻAokalani, mou hū mai leva ki loto he taimi ni. Hai Mele. He faingamālie ko eni. Lola, fai mo mou lea ka tau lea. Lea ʻAokalani. Lea ko e Mele. ʻOfa atu. Ke hā mai ko e ʻuma sani pē ʻoku loto ko e hoa fakafoʻou. Silia. ʻI ko au, Sisilia Mahe, ko e taʻahine au ʻa Tonga Moele. Pea ʻoku toki hū atu eni ʻo femātaaki mo moutolu. Hai Silia, hai. Hello. Ko e, ʻofa atu. Ko au ia, ʻoku ou fakaongoongo pē au ki homau taki kia Mele Suipi, ko ʻeku lava ia. ʻIkai toe fakahela uki ia. ʻOua. Tuku atu kia Mele Suipi ke lea mai maʻamautolu, mālō, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu, ʻofa atu kia moutolu. Sai pē ke u fai atu kiʻi lea fakamolemole pē. ʻIo, ʻio. Hū mai atu ʻa ʻAokalani. ʻOfa atu Silia. ʻOfa atu. Mele Suipi fakatava lātū. ʻOfa atu Silia, ē, ʻofa atu koe. Mahino ko e kiʻi finemotuʻa ko e tamai ko Talau, ko e fineʻeiki ko Manisiu. Naʻe fānau pē au ʻi Leimātuʻa. Pea u tupu hake pē ai pea u toki fononga mai. ʻOku fai e talanoa pea naʻe fai e lea ʻa Tupou ʻanenai ko Ai, ʻAme. ʻOfa atu Mele Suipi ē. ʻOku toe faha lea mo longoaʻa. ʻOku toe faha lea ka tuku si lea. Mani. Naʻa ku tupu hake pē ʻi Leimātuʻa, naʻa ku ako teu pē ai. Pea ku fai lea ʻa Tupou ʻoku ou manatu ʻaupito ki Pātimosi. Ko Pātimosi naʻa ku kau hono kamata. Ko ia. Pātimosi. Ko ia. Hū ki ai kalasi fitu, pea hū ki ai kalasi valu. Pea u fononga mai ki he komiti, ko Siutapa, pea u fononga mai au fakamāmani lahi ʻo feinga ko. Ka ʻoku ou manatu pē ki he taimi naʻe langa ai he siasi ʻa Pātimosi. Ko e kamataʻanga ia ʻo e ako lotoloto ʻe hoko atu. Ko e ako naʻe fai he loto vao, ʻikai ke maʻu ʻa e ngaahi fakalakalaka ʻo onopooni. Ko e meʻa ʻoku ou māfana ai ʻi he tokanga ko ē ki he taulanga fonua. He koeʻuhi neongo kuo u haʻu ʻo fakamāmani lahi au ʻi he malaʻe ako, ʻo aʻu ki ʻolunga, ka naʻe kamata hono ako ʻi Leimātuʻa ʻi Pātimosi. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ʻetau fononga fakamāmani lahi mai, tau maʻu e ngaahi faingamālie, ʻikai ke ngalo ʻa hotau tupuʻanga. Ka naʻe meʻa lahi ia fai hoʻomou talanoa ka foki e fakakaukau. Manatu pē ki he taimi naʻa ku faʻa lele ai mei ʻapi ʻo lele ʻo ki Lolopuko taʻe sū pē, ʻo ki Anatolitoli taʻe sū pē. ʻO pē ʻo kaukau pea foki mai ki ʻapi. Ke foki mai ata ko ia ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ngaahi kaukau ia he tahi. Ka ʻoku ou tui au kau fefine ko e fakakaukau ia, ko e fakakaukau ʻetau langa fonua. Ko e hā e meʻa ke tau vēkeveke ai ke pakiua ʻa ʻetau kiʻi konga mā ʻo ʻave ki ʻuta. Koeʻuhi ko ʻetau tupu hake he fanga kiʻi meʻa naʻe fakaʻofa ʻaupito, ʻaupito. Tau ō ki he ngaahi fonua muli ʻo tau maʻu e ngaahi faingamālie ko eni. Pea ko e ʻuluaki Zoom naʻe fai, naʻe fakaafeʻi mai au ki ai, naʻe māfana ʻaupito hoku loto. ʻI he ngaahi fatongia kuo fai Siaosi pea mo e puleʻanga, ko e taimi ni ʻoku ou faiako he high school ʻi ʻOkalani ni. ʻOku lahi e ngaahi tokoni kuo u ʻalu ʻo fai he ngaahi feituʻu ʻaki ʻa e ʻilo, pea mo e fakamafai ko e ʻatamai kuo u maʻu. Ko e toki faingamālie ʻuluaki eni ke u foki ʻo kau ki ha meʻa ʻa Leimātuʻa. Neongo naʻa ku ʻalu ʻo puleako ʻi Malefihi mo Siʻitapu he taʻu ʻe nima. Mālō. Pea u nofo ʻi Vavaʻu, ka naʻe ʻikai ke fakamakatuʻunga ʻa e tokoni ia ki hotau kiʻi kolo. Ko e meʻa mahuʻinga ai ʻeku kau ko eni he meʻa ko eni, koeʻuhi ko e ʻuluaki faingamālie eni ke u ʻalu atu ke fai ha feohi mo e fonua. Pe ko e hā e meʻa te tau ala fai, koeʻuhi ke langa hake ʻa ʻetau kiʻi fonua ʻi he kiʻi ivi mo e kiʻi faingamālie ʻoku tau maʻu he fonua ni. ʻOku koloa ʻaupito ʻeku hanga atu kia kimoutolu. ʻOku fakaoli ʻaupito pē ʻa ʻAkanesi ka naʻa mau tupu ʻi Kolofoʻou. ʻOku hanga atu kia Vāsiti, pea ʻoku ou hanga atu kia Kato. ʻOku ou hanga atu ki he niʻihi, ʻoku ou tui ko e lahi taha pē tuku kehe ʻa ʻOfa ia ka ko e toʻu ko ē ki ʻolunga ko ʻAmelepupu ʻe lailai hake. Tau hoko hake ai au, ka ʻoku ou hanga atu kia kimoutolu, ʻa e fānau iiki hifo ia ʻia kimautolu. ʻOku fakafiefia ʻetau fehaʻaki ke tau fetākinima ke langa hotau fonua. ʻOku hangē pē ko e lau. Mau fakataha ʻi ʻOkalani ni pē niʻihi ia, ʻikai pē ke ʻi ai haʻatau meʻa tautolu ʻe maau. ʻOku te tau pē kita ʻo fanongo koeʻuhi kae fai e fehāpokaki ʻo maau. Ko e mau kōmiti ko eni ʻi ʻOkalani naʻe fokotuʻu e kōmiti naʻe ui mai ke mau ʻange ke fakataha, Paulua e tokotaha, ko e tokotaha pē fefine naʻe ʻi ai. Pea ko e ʻalu atu pē ko ē ki ai ʻo meʻa ʻa Talakai mo Tuʻihuo. Pea hanga ʻe he kau tangata ʻo fili au ke u sea ʻi he mau kōmiti ngāue ʻa ʻOkalani. Ko au pē fefine fakataha, ko au pē fefine ʻoku ou ʻi he kōmiti ko ia. Pea ko e tuʻu ko ē taimi ni ko au ʻoku ou fakalele mau kōmiti pea u puleʻi ʻa ʻetau mātuʻa. Ko e meʻa ʻoku ou fie fakalea atu kia kimoutolu kau fefine, ʻoku ʻi ai e mafai ia kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e faʻahinga loto vēkeveke ia kiate kitautolu. Kapau ʻoku ʻikai ke tau mate ke mui mai he mātuʻa, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa fakangatangata e kau tangata. Ko e meʻa ʻoku ou māfana ai ke u haʻu ki he Zoom, pea u haʻu ʻo fanongo ki hoʻomou māfana e toʻutupu. Pea ʻoku ou ʻamanaki lelei pē te tau kau ʻi he angi mai ʻo mo hono fataki mo hono fakalele mo fakamāfana e ngaahi ngāue mei he ngaahi feituʻu kotoa pē. Tupou, ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻofa lahi atu Mele kau māpipi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia ʻOfa, ʻoku ou fakatokangaʻi atu ʻa ʻOfa ʻoku meʻa mai. Tala mai kiate au ʻe feinga taʻu 96 eni ʻo ʻOfa. Kau fefine, ko e toʻu tangata fakaʻosiʻosi pē ʻa ʻOfa. Ko ʻene mole pē toʻu tangata ko ia, pea kuo paasi mai foʻi pulu ki hotau nima. Pea ko e paasi mai ko ē foʻi pulu ki hotau nima, ko e meʻa te tau fai ʻaki ʻetau fānau. Ko ʻeku tui, kapau ʻoku ʻikai ke tau fai e meʻa ko eni ke paasi lelei e foʻi pulu ki heʻetau fānau, ke fānau tokolahi kuo nau ʻosi muli ʻaupito pē kinautolu ia. Pea ko e muli ko ia, kapau ʻe ʻikai ke fai ha meʻa, ko ʻOfa ena e fononga, ʻalu atu ki he toʻu ʻo Tupou, pea haʻu ki he toʻu ʻo mautolu, pea ʻalu atu ki he toʻu hifo, kapau ʻe ʻikai ke tau fai ha meʻa, ʻoku hanga ʻe he ʻātakai fonua muli ʻo fakafetongi ʻetau meʻa. Ka ʻoku ou tui au ko e meʻa mahuʻinga ke tau fai ki heʻetau fānau. ʻOfa lahi atu ʻaupito kia Vāsiti, ʻoku ou sio atu kia koe, ʻoku ou fiu ʻene fakatokangaʻi pe ko fē koā Vāsiti. ʻOku ou fiefia lahi e kau fefine ʻoku mou. Mālō ʻofa. ʻOfa lahi atu, Tupou kae ʻumaʻā Melina mo kimoutolu kotoa pē. ʻOfa lahi atu ʻaupito ka tuku atu faingamālie. Mālō. Mālō ʻaupito e faifekau. Ko e faingamālie ko eni te tau kole atu kapau ʻoku ʻi ai ha taha mei Nuʻusila ʻoku ke ʻataʻatā ke hū mai he taimi ni, pea ka ʻikai te tau kolosi ki Tonga he kei siʻi ʻaʻa mai fineʻeiki ai, ko e ʻuhinga ke mo e kau fefine ʻi Tonga, ke nau kiʻi lea mai ka mou fanongo atu ki Leimātuʻa. Ko ia. Lea, ʻoku ongo mai hoʻo lea ka ʻoku ʻO, fēfē? Ko ia, ongo lelei mai, ongo lelei. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻatā ʻa e fakamālō lahi eni kia Solovesita mo e kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku ʻi heni au he ʻaho ni ko ʻeku kaungā fakataha pē mo e kiʻi kaveinga ko ē ʻaho ni. Ko e hā e meʻa ʻoku te vikiviki ai hoto ʻi he ki Leimātuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga pē, ko hoku hingoa ko ʻElisapesi Talakai, ko e taʻahine au ʻa Makeleta mo Hanilosi. ʻAi Pesi. ʻIo. ʻOfa atu ʻoku pehē ʻofa atu ʻoku fahuko ʻo fatalanoa. Siʻi, ʻio, ʻofa lahi atu ki ai. Ko e siʻi tuʻunga finemātuʻa fakaʻofoʻofa ko ē naʻa nau ʻasi mai mei Leimātuʻa. Ko e kiʻi talanoa pē fekauʻaki pea mo ʻOkalani ni. Ko e ʻuhinga ko e teu ko eni e koniseti ʻa ʻOkalani ni, Mele Suipi, neongo ʻoku ʻikai ke mau ʻasi atu, ka ʻoku ke ʻosi ʻilo pē tōʻonga ʻa ʻOkalani, ko e takitano pē hono fale, ka ko e taimi pē ko ē ʻoku fai ai e koniseti ʻe kātoa e Leimātuʻa kotoa ki tuʻa. ʻOku pehē ʻe fakakaukau ko eni, ʻa ia ʻoku tau nofo pē ko ʻeku, nofo ʻa ko ʻeku kailao, ko ʻeku foʻi tāʻolunga, ke fai ʻi he ʻaho atu. Ko ia ko Aunty. Ko ʻeku meʻa ʻoku fai ko ē he taimi ni, pea ko e tōʻonga ʻOkalani ʻoku ʻi ʻAmelika mo ʻAositelēlia. ʻOku mahino pē hoʻomou tuʻumālie. Ka ko e ʻuhinga, mou ʻilo ʻOkalani, ʻe kei tatau pē vale mo e poto, ʻe tatau e tuʻumālie mo e masiva. Ko e ʻaho ia ko ia ʻe tatau e taha kotoa. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke pehē kotoa pē mo e ʻū ngaahi loto kotoa ko eni ʻo e finemātuʻa ko eni ʻoku tau ʻi heni he pō ni. ʻOku ou ʻofa atu kia moutolu kātoa, kātoa. ʻOfa atu ʻAkanesi. ʻOua naʻa ke toe kau ʻAkanesi he polokalama hoko ʻoku ke ngataʻa ʻaupito. ʻOfa atu Pesi ē. ʻOfa atu ē, mālō ko ia pē. ʻOfa atu Pesi. ʻOfa atu. ʻOfa lahi atu. ʻOfa lahi atu ki lea atu. ʻIo, ʻio, hū mai leva. Mai, mai, Pesi. ʻOku ou fiefia lahi ʻeku polokalama he efiafi ni, ʻoku ou hū ia. Mou sio mai pē moutolu. Vela māfana ʻiate au ia, foki atu kia moutolu. Ko e lea atu ko eni, ko mei Kisiponi. Te u laka fakahoko atu pē au. Kāvai. Ko Feletoa au, ko Feletoa pē pea Leimātuʻa. Ko Feletoa pē pea Leimātuʻa. Ko e hoa au ʻo Feletoa. ʻO, ʻa Leimātuʻa. Ko e kiʻi lea ia ʻo e efiafi ni ko e lea fakalotolahi pē mo e lea māfana. Ko e teuaki ʻemau kātoanga ʻemau feituʻu ni. ʻOku teu ʻemau kātoanga ʻo fitu ko e māhina ni. ʻOku fai mo e loto fiefia, mo e loto vela māfana. Pea ʻoku kiʻi totolahi pē ʻemau kāinga ʻi heni. ʻOku ʻi ai ʻemau fineʻeiki ʻe toko ua ko Fonua. Pea foki kia ʻEa mo Taliʻofa. Ko Singalo faʻē ko Taliʻofa. Ko e kau fineʻeiki ʻoku nau hanga pukepuke kimautolu ʻi he laʻā ko eni. Ka ko e fanongonongo atu pē ko e teu ʻemau kātoanga, teu mo e loto vela māfana moʻoni. ʻEmau kātoanga ki he ui. Ke mau fakatatali ke mau aʻu ki he ʻaho 27. Pea ʻoku ʻikai ke ngata heʻemau teu ʻemau kātoanga. ʻOku ʻikai ko e teu fakamāmani pē ʻi he fiefia. Ka kuo ʻosi ʻa ʻemau koniseti ʻi he pō Falaite. Pea ko e Tokonaki, pea ko e Sāpate, ʻoku fai mo ʻemau pō lotu fakafiefia, fakafetaʻi. ʻI he ʻosi ʻemau kātoanga ko eni ʻaho 27. Pea mo ʻemau kiʻi pō hiva, ʻa e kau lama pē ʻi he feituʻu ni. Ko e ongoongo atu pē ia he teu kātoanga ʻemau kiʻi feituʻulaʻā ko eni. Ko e tui pē mahalo naʻe ʻosi ʻatu pē ʻe Maʻata Fonua haʻamau kiʻi ongoongo. Ka ko e toe fakaaʻu atu pē ʻemau loto vela māfana ʻi he teu kātoanga efiafi ni, pea mo e ʻū kiʻi langa ngāue ʻoku fai ki he fonua. Pea neongo ko e ngāue ni ki Leimātuʻa, ka ʻoku kau kotoa pē ki ai ʻa Feletoa mo Mataika, pea mo Holonga mo Vavaʻu kātoa. Moʻoni ē. ʻOku ʻikai ko Leimātuʻa pē ʻoku konisepi. Mālō. Moʻoni. Pea ʻe nofo ʻa Feletoa, ʻikai ha sēniti ʻave ki Leimātuʻa. Moʻoni. Moʻoni lahi. ʻOfa lahi atu kia moutolu kātoa pē ʻi tapa kotoa pē ʻo māmani ʻoku mou ʻi ai. ʻOfa atu Mele Suipi, mālō e tau mo e ngāue mei feituʻu na. ʻOfa atu ki he kau lama kotoa pē, feituʻu kotoa pē ʻoku mou ʻi ai he ope. ʻOfa lahi atu. Pea fakaʻofa talanoa ki Vavaʻu, ʻofa lahi atu kia koe. Pea foki moutolu kātoa pē. ʻOfa atu Solo, mālō ʻemau faingamālie. Ka toe pē faingamālie, ka toe ʻomai pē, ka toe fakamanaku ha foʻi meʻa. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito, Kisiponi. Vela māfana Kisiponi. ʻOku kei toe pē ha kau, fēfē ʻa ʻAmelika. ʻOku kei ʻi ai ha niʻihi ʻAmelika naʻe teʻeki ai ke kau mai naʻa ke toki hū mai ki loto. ʻA Singa foki tau tokolahi ʻaupito he taimi ni, ʻoku ʻikai ke tau ofi he toko 30. ʻIkai ke lava ke mou ʻasi kātoa mai ke ʻiloʻi ko hai foki ʻi loto ni. ʻAmelika, kapau ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu naʻa ke toki hū mai ki loto. ʻIo, ʻoku ʻi ai. ʻIo. Hū mai leva he taimi ni. Ko e ʻasi atu. ʻIo. Lea taʻeʻasi pē. Te u lea leva naʻa lea mai ʻa Maikolo. Sai, te u toe kiʻi fakatapu foki he ko e malanga, ʻoku ʻikai ko e malanga pē ʻoku fai ha fakatapu. ʻE ʻuluaki fakatapu atu pē kia au, kia Pesi Paongo. Kae ke kiʻi hao hake he kiʻi taimi ko eni. Ko hoku hingoa ko Siuola, ko e mokopuna ua au ʻo ʻAisea Paongo. Ko e ʻuhinga ʻeku kau mai ki he polokalama ko eni, he teʻeki ai ke sio ai Leimātuʻa ka ko e ʻulungaanga ia mo e faʻahinga ueʻi kotoa pē ʻoku Leimātuʻa ia. Ka ko ʻeku kau ko ē ki he polokalama ko eni ʻoku ou kau ʻi he feinga ko eni ko e Sakameno ni, ʻa ia ko ena toki ʻosi, ka ʻoua mou pehē, ko ʻemau hū, ko ʻemau foʻi koniseti, ʻi he putu ko ena ʻatautolu naʻe fai, ka ʻoku mau, ka hangē ko e lau, ko e fakatafa e kau Leimātuʻa ʻikai toe ʻosi, but anyways, ka ʻoku ou fiefia ke kau he polokalama ko ē ʻa Leimātuʻa, he ko e Leimātuʻa, neongo naʻa ku tupu ʻaki e feituʻu kehe pea ohi ʻaki e feituʻu kehe, ka ʻikai ke ngalo ʻa Leimātuʻa he ʻoku ou ʻilo lelei pē meʻa naʻe talanoa mai he tamai fekauʻaki mo ʻene tupu ʻaki e Leimātuʻa, pea heʻikai ke ngalo, pea neongo ʻoku teʻeki ke sio ʻa Leimātuʻa, ka ko e piu ʻa Leimātuʻa. ʻOfa atu kia moutolu ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku tau fesiofaki he ope ni, ʻofa pē ke tau hokohoko atu ʻetau fiefia pea ʻoua naʻa ngata heni. Tuku ke hokohoko atu pē pea ʻosi e feinga ia, kuo lava e ʻinasi, tau toe hoko atu pē tautolu. He ko e anga ia, ke tau ʻofa atu ki he kau fofonga kotoa pē, kau Leimātuʻa kotoa pē, mei Leimātuʻa, ʻofa atu kia moutolu. Toki ʻi ai haʻo kiʻi ngāue maʻu, toki lī atu hamou kiʻi sēniti. Kapau ko e top up ʻe sai ʻaupito, te u ʻoatu hamou top up tola ʻe 100, ke mou lea mai he uike kahaʻu, ke tau toe sumu he uike kahaʻu. ʻOfa atu kia moutolu, fanga faʻē, ʻofa atu. ʻOfa atu kia moutolu, mālō ʻaupito. ʻOfa atu, ʻofa talanoa. Mālō ʻaupito, Siola, mālō ʻaupito, toki. ʻOku toe ʻi ai ha taha mei ʻAmelika, mei he fonua lahi, naʻe teʻeki ai ke maʻu ha faingamālie ke hū mai he taimi ni. Fēfē ʻAositelēlia, ʻoku teʻeki ai ke tau toe foki ʻAositelēlia, tam. ʻAositelēlia, ʻIlopa naʻe toe ʻi ai ha taha homou kau ʻAositelēlia, homou kau fefine ʻoku toe hū mai. Nola Hansen. ʻIo. Nau hola na tō mohe. Ona tō toi. Hū mai, hū mai leva he taimi ni ʻAositelēlia. Ko Tonga Folo nau ko ia kau suka. Toki lea atu. ʻIo. Lea, lea. ʻIo. Kole pē ke uti ena futa. Kae kiʻi hao hake eni. ʻAme. ʻOku ou Solo, ʻoku fakamatala ʻaupito. ʻOku miuti e fuʻu telefoni ʻa Nesipo. ʻOku vekeveke moʻui. Ke kau mo e fāmili kotoa pē mei Lama. Pea ke lava fakamatala hingoa mo ngaahi hingoa. ʻOua tangi kae lea. ʻOua tangi, ko e taha. ʻOku ke fā fakamē heni. ʻOku faʻa kiate au. Ko ui ko ngā nofo ʻi muli. Ka te siʻi ʻofa ki Tonga. He ko e taʻu kotoa pē ʻoku ou ʻalu ki Tonga. ʻO sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻI hotau fonua. Ko ia, ke ʻofa ko ke kuka. Pea ko ia, Solo, ʻa e vekeveke ʻoku moʻui ke u kau mo e kau fefine ʻi Sydney, Senē, ke mau fai ha kiʻi langa fonua ʻi Senē ni. Ka ʻe hokohoko atu pē nautolu ia ʻo aʻu ki he taʻu kahaʻu, aʻu ki he ngataʻanga. Pea ʻoku ʻi he Tokonaki, ʻoku fai ai ʻemau kiʻi get together ai, ʻoku ʻai ʻemau ʻotai, ʻoku ʻi ai mo ʻemau keke, ʻoku ʻai mo ʻemau tangai pilo, ʻo tuʻuaki atu fakatau. Ko e hā nau ke u ke kahaʻu, pea mau koniseti. Ko e maʻu sēniti ko ia, She ate the paper. Ia ke ʻave ʻaki ia ki Tonga. Pea ʻoku fiefia ʻemau moʻui, ke mau tui tangai pilo, What is the, what? Pea ngaahi ʻotai e faʻahinga, ʻe tala nima ki he ipu ʻotai. Pea foʻi kei, tala nima ki he milemila. ʻOku mau fakapisinisi pehē, ke langa hake ʻemau moʻui, homau ngaahi fāmili ʻi muli ni. Pea lava leva ke mau tokoni ki Tonga. Pea ko ena ʻoku ʻi ai ʻa e kautaha langa fonua ʻa fefine ʻi Tonga. Mou ʻomi leva he kautaha langa fefine, kautaha langa fonua ko ena, e kau fefine ko ena ʻi Leimātuʻa. ʻOmai homou tohi ka mau tau, pea te mau lava leva ʻemau kiʻi kulupu, ke mau tokoni atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai pē ko e, pe ko e ʻapiako, pe ko e hā, ka ʻoku toe kau ai mo e finemātuʻa ke mau tokoni atu kia moutolu. Ke mau lalanga mai mau fala, ka mau tokoni atu kia moutolu. Ka mau, ia mai tau ko ʻosi. Ka atu ma mou mua, mo e hā, ngaahi meʻa pehē, ʻoku mou fiemaʻu. Pea mo e meʻa ʻe taha Solo, ʻoku ou kole atu. Ko ʻene ʻosi pē ko eni ʻa e ʻū meʻa ko eni, pea ʻofa atu muʻa ke tanu ʻa e hala ki Lolopuko, mo e hala ki ʻAnatolitoli. ʻOku ou ʻalu atu, ʻo ʻalu he pelepela. Ko ʻosi tanu. ʻOsi tanu e uike ʻosi. Ke tau toe feinga paʻanga, he ʻosi atu e ʻū meʻa ko eni, he ko eni ʻikai ke ngata ʻi he meʻa pē ko eni, ka te tau hokohoko atu ke tau fai ngāue. Koeʻuhi, ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e kau Leimātuʻa, ko e ō ki tahi, mo e lāpila, mo e kuka, mo e fingota. ʻOku ʻi he ʻaho Sāpate kotoa pē, ko e kai. Kuo ʻosi mate ia. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOsi tāpuni ia. Kau fefine kotoa pē ʻi muli ni. Te ngāueʻaki naʻa tō ai ha lola. ʻAi ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ko e hā ʻetau kiʻi koini ʻoku maʻu, ko ʻetau ʻofa ia ki hotau fonua, mo e kakai ʻoku nofo ai, kia fotu mo e kakai. Ka ko ia ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu, ka ko e tala eni ki homau kiʻi kau fefine, ʻEulopa pea mo Mele pea mo Mafi mo meʻa, mou manatuʻi, toʻotoʻo mai homou sēniti ke lahi, ko e ʻotai mo e keke, mo e tangai pilo, ʻe fakatau ia. Ko eni ko e tuitui atu ko e ʻū tupeli, ke mou kau mo ia. Kole atu eni, te ngata ʻosi ʻeku lea. Kole atu eni ki ʻAmelika. ʻOku fiha e keke. Kato kakala mo meʻa. Mou ʻomai hamau pilo, ke tui ʻaki ʻemau tangai pilo. Ko e meʻa ia ʻoku te tau fetokoniʻaki ai. ʻE langa fonua. ʻAu pilo pālangi ē. Langa fonua ʻi muli, langa mo e fonua ʻi Tonga. Hangē ko ia ko ena, ʻo e kakai ko ena ʻi Tonga. Kakai langa fonua ko ena, kakai fefine ʻi Tonga. Pea mau fakatau leva tangai pilo heni mo ʻemau meʻa ko ia, maʻu sēniti ʻo siʻi ʻave atu ki Tonga, ke tokoni. Mālō, mālō. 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 Solo, mālō. Maha kiʻi ipu ʻotai. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa. ʻOta atu hamau ʻotai. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu ʻotai. Mālō ʻaupito ʻAositelēlia. Ko e kimuʻa ko ē te tau kiʻi ʻalu ki Tonga he taimi ni, ko e ʻuhinga ʻoku fitali mai ʻa e kau fefine mei Tonga. Ka kimuʻa ke tau ʻoange faingamālie ki Tonga, ki he Leimātuʻa, ki he kau fineʻeiki ʻoku nau ʻi Leimātuʻa, ke mou fanongo, mou mamata pau tonu atu kiate kinautolu. atu kiʻi fanongonongo ko eni pea meia Peluvalu Veikoso mei Tanetini. Kimoutolu kotoa pē kāinga Leimātuʻa naʻe ʻamanaki ke fai hamou kiʻi fakafeohi ki he ʻapi ʻo Peluvalu ʻi he Tokonaki 21. Ko e tupu mei he ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻoku hoko ʻe kiʻi toloi, toki fanongonongo atu ʻa e fakafeohi ko ia, ko e feinga pē ke fakamāfanaʻi e kāinga mei he Saute, ka kiʻi toloi ʻe toki fanongonongo atu pē ʻi he kahaʻu e taimi ʻe vave ni mai pē ke fakahoko e kiʻi feohi ko ia. Te tau ʻoatu kiʻi foʻi fasi ko eni ke tau kiʻi mālōlō, okay? ʻO te mou tokanga ki he taimi te tau hokohoko atu pē. Te mou pāhia e lea ko tau mātuku leva. ʻO tataha leva ke ʻaho. Hello. ʻAi, te tau ʻalu leva ki Leimātuʻa, tau kolosi ki he Hala Mangaono. Ko e ʻuhinga kuo kakato mai e kau fineʻeiki, pea ʻi ai ʻa ʻOfa mo e kau fineʻeiki ai. ʻOku ou tui pē kuo ongo lelei atu pē ʻa e lea ko eni kiate kimoutolu ki Leimātuʻa ki hena. Ke u ʻoatu e faingamālie ko eni kiate kimoutolu ke mou talanoa mai. ʻOku ou tui kuo mou ʻosi fanongo pē ki he lahi taha ʻo e kau fefine Leimātuʻa pē mei muli ni, māfana mo e ngaahi tānaki paʻanga kotoa pē, ko e mate ʻofa ʻi Leimātuʻa. Mate ʻofa kimautolu ki Leimātuʻa. ʻOfa pea mo e kau fineʻeiki, ko e faingamālie eni ke mou lea mai ai mei Leimātuʻa na. Mālō ʻaupito. Mālō atu kiate kimoutolu. Mālō atu, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e pehē ha ʻaho, tau ke mātaaki, ʻe kunga ʻene ʻofa mo ʻene tauhi. Tau lave monū ai he ngaahi ʻaho. Neongo ʻetau ʻā mamaʻo, ka ko e ʻofa ʻena ʻoku fakau atu pē he tahi lahi ʻo māmani. ʻA e ʻofa mo e lotu. Mālō. Pea ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ko eni. Mālō. ʻOfa atu, ʻofa. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu, ʻofa. ʻIo. ʻIo, lea mai ʻoku ongo mai pē. ʻIo. Mālō, efiafi fakafiefia eni ki heʻeku moʻui neongo kuo konga, heʻeku moʻui holo. Ka ko e fiefia, ka ko e fiefia pē. Sio mai kiate au mau ki se. ʻOfa lahi atu kia koe. ʻOku ou mate ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa, mālō muʻa e fua mai ngaahi fatongia. ʻO tauange pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hifo mai ʻo nofoʻia hotau ngaahi loto. Ke tau maʻu ha ngaahi loto ʻoku māfana, mo hoa mo tau finangalo. ʻOfa lahi atu. Atu, ʻofa. ʻOfa atu, ʻofa atu. Lesi ē? ʻIo, ʻofa atu. ʻE, kau fefine mei Hala Mangaono, ko e kei nofo atu pē ʻiate kimoutolu hena, mou lea mai pē moutolu he foʻi faingamālie ko eni, ko ʻene homo mai pē ki muli ni. ʻO pipi ena ke lea. Ko Tonga pē. Lea koe Talita. ʻOle ke toki fakangofua Talita pea toki lea. Kau fefine mei Halamahaoa. Hola. Ko ia, mālō ʻaupito, te tau hoko atu. ʻOku toe ʻi ai ha taha mei Leimātuʻa hena ʻoku ke fie lea mai mei Halamahaoa. ʻOfa, ʻofa lahi atu. ʻIo. Tau foki mai tautolu ki heni ko e ngaahi ʻoku nau fie fanongo mai pē, ko ʻenau mālō ʻoku lea mai ē. Ko ʻenau lea mai. ʻOfa atu. ʻAi, Mafikovi. ʻOfa atu. Talita. Mafikovi. Ko au, ʻofa atu. ʻOfa atu. Ko e talanoa. ʻOfa atu. Talanoa ʻoku ʻofa ki Toloke. Tala ʻoku ʻofa ki Toloke. Tokologa ka lea ma. ʻOfa atu. ʻOfa atu Maata. ʻOfa atu Pisila. ʻOfa atu. ʻOfa atu Fumekitanga ko ʻofa talanoa. ʻIo. Aunty, hanga ne kiʻi sēniti. Tali ena ko ʻene ʻoatu fakataha pē mo e kiʻi sēniti ko ʻene maʻu e koniseti. Mālō ʻaupito, mahalo ko ena ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha lea mai pē mei Leimātuʻa. ʻIo, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau fineʻeiki ki Leimātuʻa. Ko hai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku ke fiemaʻu ke tau ʻosi mahino eni kuo lava ʻetau takai ʻe taha. Ko e takai ko eni fai pē ki he māfana. Ko hai pē ʻoku ke fiemaʻu ke ke lea mai, pea ke lea mai ha faingamālie. Ko e ngaahi lava pē ke pick up e feituʻu ko eni ʻoku ke lea mai mei ai ke fakahū koe. ʻAmelia, ʻoku ke kei ʻalu pē. ʻA te ke hanga ko e melo ai ke mohe ʻAmelia ʻoku kei efiafi. Au lea atu kātaki. ʻIo, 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 lea mai koe. Ko ia. Kātaki ko e kiʻi fotu. ʻA te fuakava mai mo e kiʻi sēniti. ʻI he taulanga fonua. Mahino eni kuo tuʻu mai ke tau sio ki ai. Masiʻi. Ka ko e fokotuʻu atu. Ke tau sio ki ai, fakalūkufua he taʻu foʻou. He ʻoku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu e tangata. Paʻanga fuakau ia. Mou kātaki fakalongolongo. Toʻo hake ʻene uāleta ʻo mono ʻai hake silini ʻo ʻai mai he meʻa. Koeʻuhi ko e ʻofa ki he kāinga. Mahino e ngaahi meʻa ʻoku tau tokoni ke langa hake. Te toe lea ʻeku kau hū. Tau ongoʻi e ngaahi fāmili ko eni Leimātuʻa ʻoku tau loto ke tokoni. Okay, sai. ʻOku ʻi ai siʻi kau uitou, kau vaivai, siʻi kau mahaki, siʻi fānau paea. ʻOku ou loto ke lava atu e ngaahi fatongia ko eni kae kiu atu he fakahokohoko atu ke tau tokoni ha ngaahi koniteina, meʻakai, ko e vala, ko e ngaahi meʻa pehē. Oh, that's everyone's talanoa. Okay. Ke tokoni ki he fonua. Pea ko e meʻa ʻe taha, koeʻuhi ko e Hala Mangaono, ʻoku ou fakaʻamu ke hā tau sio ki ai ke fakaleleiʻi e ngaahi hala mo teuteuʻi. He ko e mata ia hotau fonua. Koeʻuhi ko e kakai ko eni ʻoku ō ki Leimātuʻa mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko ʻenau meʻa pē ia ʻoku laki ʻeke, ko fē Hala Mangaono. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu ke fai haʻatau sio ki ai, ke ngaohi Hala Mangaono ke fakaʻofoʻofa. Koeʻuhi ko e mata ia hotau kolo. Haʻatau run about ʻa ko ia. Run up. Ko e ngaahi ʻaho ni ko e haʻu e fakalakalaka. Tokolahi e kau ako mei hotau fonua. Koeʻuhi ke tau tokoni ke ngaohi ʻa e Hala Mangaono he ko e mātanga ia ʻa hotau kolo. Pea ko e meʻa ʻoku ʻeke atu he ngaahi feituʻu kehekehe ʻa e Hala Mangaono, ke ngaohi ke fakaʻofoʻofa. Ko e mālō kuo tuʻu hotau fale lotu Uēsiliana fakaʻofoʻofa. Koeʻuhi ke tau sio ki ai ko e ngaahi meʻa ia ke ʻaonga mo tokoni ki he ngaahi fāmili ki Leimātuʻa. He koeʻuhi ko e ngaahi fāmili ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau taha ʻi muli. Pea ʻoku fakaʻofa ke mai tokoni kia nautolu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ke fai sio ki ai ki he langa fonua. Fai ngaahi meʻa kehekehe ko eni ʻoku fokotuʻu mai ke tau tokoni ki ai. Pea tatau eni he meʻa mahuʻinga ke tau sio ki ai ke tokoni ki he ngaahi fāmili Leimātuʻa mo ngaahi Hala Mangaono. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito, ʻe Losimani, kapau ʻoku mahino ʻa e, ʻoku pau ʻosi mai hoʻo talanoa pe ko e motu pē ia he longoaʻa. Ka ʻoku mahino ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko, ko e fokotuʻu eni ʻoku ke fai, ko e ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti langa fonua ko ia ʻa Leimātuʻa ʻi Leimātuʻa, ko e kōmiti ʻa e fonua, ʻoku nau fakahoko mai ʻetau ngaahi poloseki kotoa pē ki heʻetau ngāue ʻoku fai, ko e naʻa nau kamata ʻaki ʻa e langa e ʻā ki he malaʻe ʻakapulu, ke feinga ʻetau fānau ke nau foki ʻo vaʻinga ʻakapulu, ke kau he ngaahi feʻauhi, pea ʻoku kau atu eni ai pea mo e vai, ke tokoni ki ha foʻi mīsini ke spare ki he vai. Ko e ngaahi poloseki ko ia ʻe hokohoko mai ʻi he taʻu kahaʻu, ʻoku lahi ʻaupito, ʻoku kau ai hono vali taaʻi kātoa ʻa Leimātuʻa, ʻoku kau ai ʻa e vai mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia, ko e ako mo e hā fua, ʻoku ʻosi maau kātoa pē ngaahi palani ʻoku fai he ʻōfisa kolo mo e kōmiti Leimātuʻa. Ko ʻetau fakaongoongo pē kiate kinautolu, ka ko e ngaahi fakakaukau lelei ia ʻoku nau fanongo mai ki ai. Ngaahi polokalama ko eni he Zoom, ʻoku ʻosi fakahoko, ʻoku lava pē kōmiti mei Leimātuʻa pick up ai, ko fē meʻa ʻoku talanoa lahi ki ai e kakai, pea ʻoku nau hanga leva ʻo ʻomai e ʻū meʻa ko ia ke fai ha ngāue atu ki ai. ʻIo. ʻOku toe ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu, mou hū mai pē ʻo talanoa mai pē māfana. Manu and Mele. Ko ia. Mou hū mai pē ko e ngā kapau ke fie talanoa mai, ha māfana mai haʻo talanoa pea ke fakaʻilonga mai pē koe he pick up pē, ke ke hū mai ʻo talanoa he taimi ni. Ko e kole pē muʻa Fau ke u kiʻi fakalea atu he meʻa ko eni ʻoku tokanga ki ai ʻa Losimani. Ko ia. Naʻe fai e fakataha ʻi he mau kiʻi fakataha e kōmiti ko ena ʻo ʻAokalani ni ʻoku ou sea ai pea pataloni ai ʻa Talakai. Ka mau hanga ʻo fakaafeʻi ʻōfisa kolo ke hū mai ʻo kau he talanoa. ʻOku ou tui, ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ngāue ʻoku lahi hono ngāueʻaki he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pea ʻoku ou tokanga ki ai ʻa Losimani ko e meʻa ʻe taha. Ka heʻikai sio pehē ʻa e kōmiti ia. Pe ko e meʻa ʻoku sio ki ai e kōmiti ia, ʻoku ʻikai ke tau sio pehē atu kitautolu ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻa e fengāueʻaki ko ia, hangē ko e meʻa naʻa mau fokotuʻu ki he ʻōfisa kolo. He koeʻuhi, ko e anga ko ē ʻetau sio atu mei muli, ko e ʻuhi, ka mo e meʻa ʻoku ou tui ki ai, ko e ivi ko ē ʻo e fonua ʻa Tonga fakalūkufua, kau ai ʻetau kiʻi fonua ʻoku ʻi muli ia. ʻI muli ni ia kitautolu. Pea ko e fuʻu tāpuaki lahi ʻaupito eni ʻoku maʻu ʻe Leimātuʻa ʻe faifai ange pea uki e fonua he tapa ʻo māmani ke tokoniʻi. Taha e faleʻi naʻa mau fai ange ki he ʻōfisa kolo mei heni. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku nau tala mai. Ka ʻoku mahuʻinga ʻenau fakapotopoto hono levaʻi e ngaahi poloseki, pe ʻoku tuku mai he founga ngāue fakamāmani lahi ke ʻomai ki he ngaahi feituʻu ke nau fili heʻenau project ke nau fai. Pe ko e hā e founga, ka ʻoku ou tui au kau fefine ʻoku ʻosi ʻi ai e fokotuʻutuʻu, ka ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Solo. Ko e kau tangata ʻi Leimātuʻa pe ko ʻeku fanongo ʻoku ʻi ai ʻenau kiʻi kōmiti fakamāmani lahi kuo ʻosi lava hono fokotuʻu. Ke ko kinautolu ʻoku nau levaʻi e ngāue. Ka ko e taha meʻa ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻofa pea ʻoku ou tui ko kimoutolu ʻi ʻuta. ʻOku mahuʻinga ʻa e fakatokangaʻi mei ʻuta ko e hā e meʻa mahuʻinga taha pea fakahokohoko hono mahuʻinga tuku mai ki muli. Koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu ko eni, ko e fokotuʻu fai ʻe Losimani. Ko e ngaahi meʻa pehē ka ʻe levaʻi pea mei ʻuta, ko e hā ʻa e fiemaʻu vivili taha ʻa ʻetau kiʻi fonua. Pea ʻoku ou tui ʻoku kamata tonu ke kamata mei ai e ngāue. Koeʻuhi ko e kamata mei he meʻa vivili taha, ʻe haʻu ai ki he ngaahi meʻa ko e teuteu e fonua. ʻOku ou tui au ko e ngaahi project ʻoku ou fanongo ʻoku fai, Ko e ngaahi teuteu ia fonua ʻoku ʻikai ko e fiemaʻu vivili ia ki he moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau fanongo ki ai, pea ʻoku kei moʻui ʻa ʻOfa. Ke fai e levaʻi, ko e fanongo ko e vai ko e taha ia e tefitoʻi meʻa mahuʻinga, pea ʻoku kamata e ngaahi meʻa ke ʻalu e ngāue he kuohili, ke holo ki lalo hono ivi ke pukepuke e vai. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻetau ivi heni, ka ʻoku ou fiefia e fokotuʻu ngāue ko eni ʻoku fai ʻe Losimani, ka ʻoku mahuʻinga ke ʻave ki he fonua ke nau fanongo ki ai, ko e ngaahi leʻo ia ʻoku fokotuʻu atu. Ka ko e anga ko ē ʻeku tui, ʻoku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili kapau ʻe toe toloi ia, ko e meʻa ʻoku ne uesia e moʻui e tangata. Kau e vai. Kau e ako. Pea ko e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, ko e fakapotopoto tonu ke haʻu mei he fonua ʻo tuku mai, he ʻoku lahi pē ivi ʻo e kāinga Leimātuʻa ʻi muli. ʻOku pehē pē ʻe au ia ke ʻave leʻo, ko e meʻa ē mei he Zoom ʻa e kakai fefine, ʻave pē ko e taha ia e ngaahi fokotuʻu, ke aʻu ki he kōmiti ko ena, ke nau faʻo ʻi he fakahokohoko lelei meʻa ʻoku ʻomai pea toki tuku mai ke tau fononga ai. Ka ʻoku ou fiefia ange ka lau ʻa Losimani, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia he ʻikai ke lava ia ke tau fuʻu fai fakatauloto pē ngaahi feituʻu, mahuʻinga ke tau fai e ʻofa ko ia ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku vivili taha mei ʻuta. Mālō. Mālō, Mele. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu au Solo, kapau ʻoku ʻi ai haʻo lave ke fokotuʻu pea ʻave fokotuʻu ko eni meia Losimani, ko e meʻa ē mei he houʻeiki fafine, ko ʻenau leʻo pē ke fakatokangaʻi. Ko ia. Ko ia. Kuo pau pē ke aʻu kotoa e ngaahi meʻa ko eni ki he ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti langa fonua ʻa Leimātuʻa, ʻa e fonua, ke nau vakai ki he ngaahi fokotuʻu kotoa ko ia. Ko e hangē ko e lau ko e meʻa ko eni ʻalu atu pē kia nautolu, pea nau toki tuku mai leva kiate kitautolu ko e hā e ngaahi meʻa ko ē ʻe fai ki ai e ngāue ʻi he hoko atu ko eni. Hangē ko e meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻanenai, ʻi he fakamatala kuo nau ʻomai, ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi ngāue ia ʻoku fiemaʻu ke fai ki Leimātuʻa, ke fai ha tokoni ki ai. Ka te nau hokohoko pē hono ʻomai fakatatau mo e fiemaʻu vivili kau ai e vai. ʻE kau fefine, ko e faingamālie ko eni, mo kapau naʻa ke toki hū mai ki heʻetau Zoom. Pea ke kātaki ʻo lea mai ke kiʻi kau mai talanoa. ʻIo. Hū mai. Hello. Meki. Mau ai mo Sela, mau hoko atu. ʻIo, hoko mai. ʻAi ke mau kiʻi hū atu. ʻIo, ʻio. Hū mai. Kona, ʻatā atu taimi ni. Wait, wait, me Sela talking. Hello. ʻIo, ʻio. Kia Solovesita. Ko ia, ko ia. Solovesita, ka mau lea atu mei Be quiet, I'm talking. Solovesita, ʻAtene ʻofa lahi kiate koe. Mālō ʻaupito, Nesi. Lelei ʻoku ke fai, ke mau fesiofaki ai kimautolu e fāmili. Ko ia. ʻOfa lahi kia Fotu kaeʻumaʻā ʻofa talanoa. ʻOfa atu kia Mele Suipi. Mele Suipi. Kou siʻi fakaoli pē ka kou tuʻu poupou. Siʻi fakapiko. Ke ʻai e vai. Ke ʻai e vai. Tāpua. Ko mautolu eni mau siʻi lea atu. Ke ʻai e vai, ke ʻaonga ki he fonua, ke tā kotoa pē. ʻOku mau ngāue. Loto ivi atu e kau ʻAmelika, ke langa ʻo mātuʻa, ʻa e vai ke ʻaonga. Ko ia. Beautiful, mau tō ʻosi ko ia. Okay, Nesi, tau tala mai ka ʻoku fakahoko. ʻOsi ko ia pea ʻai atu mo tau malaʻe ʻakapulu. ʻAi pē ke kolomu ka loto ono. Ko ia. Ko u atu ko u kita, mo ʻilo au ko u lahi au ko u. Tō atu ko u beautiful mo mai ko i sipitiki. ʻOfa atu ʻofa talanoa. Senituli eni ʻo lete kuna kei moʻui lelei pē. ʻOfa atu kia koe. Ke kei fakaʻofoʻofa mai pē ho fofonga. ʻOfa atu kia Fakatava mo Tuifio. Solo, Solo, ko mautolu ni mau hū atu. ʻIo, ʻio, ko ʻene ʻosi pē eni kuo pass atu kia moutolu, ē? Excuse me, mau hū atu. ʻOua te mou toe lea mai, te mau tātokī kimoutolu. Ko e mau paʻanga, mau toko lea noa pē ia. Tō atu e ngaahi foʻi tamaiki ke nau beautiful. ʻIo. Beautiful ʻa pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻEnesi, ke te tau ʻalu leva he taimi ni ki Sōleki. Ko Sōleki eni ʻoku nau fiemaʻu ko eni ke nau hū mai. ʻIo. ʻO ʻAositelēlia. Hū mai leva ʻAositelēlia. ʻIo, ko mautolu eni. Solo, ke fanongo mai kia mautolu. ʻIo, lea mai ko eni ʻoku mou ʻosi ʻasi mai he taimi ni. Hā, ki hē. ʻIkai ke fakahoko ʻemau kiʻi lea. Ko e lea. ʻIkai ke fakahoko ʻemau lea, mau kiʻi lea, ko muʻa tuku fakamālō ki he Tamai Hēvani. Mau hokohoko atu ai pē laumālie ʻo e fiefia he tau pē. Ni mo Manu. Ko e mo Manu, ko Manu ko haʻu mei Niua, mo Siale, mo Siale ko haʻu mei Ofu. Pea ko Siale Haʻunga. Ko haʻu au Mele mei Longoteme. Pea ko e mau fiefia pē, mau fiefia ka moutolu, tatau tefito ki heʻeku mami, ʻeku sio atu ki ai. Pea naʻe teʻeki ke mau lea, naʻe taʻofi mautolu ke ʻoua te mau lea, ka te mau lea pē mautolu ia. Pea ko e lakanga naʻa siasi ke mau malaʻia ai. Pea ko e mālō falahi atu kia moutolu, ʻofa atu ʻAmelia, ko e hā, ko e meʻa, ko e hā pē ʻetau, pe ko e ʻetau fiefia, ʻetau fesiofaki, ʻetau fonua. ʻOfa atu kia moutolu kātoa, ʻofa atu kia. ʻOfa atu Mele. Kuifi, ʻofa atu Malieta, ʻofa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu Siale. ʻOfa atu Kalosi Lolongo. ʻOfa atu kia moutolu. ʻOfa atu Tamasiʻi Solo. Mami. ʻIo. ʻIo, ni fakaʻofua ko e ke ke lea, ʻofa. ʻOsi lea au. ʻOsi lea au. Ki fakalongolongo eni ʻoku toloi e meʻa ke lea. Naʻe ʻikai ke tuʻu ʻa Lauʻi ia. Ei, ʻoku kingi. Toloi ki he ʻaho 25 Tīsema. Ke hoa. Ko e ʻaho Kilisimasi ia. Ko ia, ko au pē, ko puleʻi atu e male, ē? Ko e tanga tokonaki na, ke ʻalu ange ka ke vevela, ē? Ē, toloi. Fai e tau meʻa ka leo ke tufi e kapa fua, ē? Ke ʻalu pē koe mo Manu ʻo ʻai ha mo kiʻi koniseti he ʻaho 25. Ina pani ma ki te kaloni. ʻIa. ʻAlu koe Mele ʻo lea ʻi he toa. Mele. Taimi atu ke hū atu ha kakai, kae tuku atu. Ua anango le, kai. ʻAfe, ʻaina mei mui. Ai. ʻOsi lea. Mālō ʻaupito ʻo e ʻAositelēlia. Ko e, ʻoku ʻi ai e niʻihi heni mei Salt Lake City ʻoku nau fiemaʻu ke nau hū mai he taimi ni. ʻE ʻatu e faingamālie ko eni kia moutolu. Pea ko ha taha pē ʻoku naʻa ke toki hū mai ki heʻetau polokalama, ʻoku faingamālie ke ke lea mai. Pea ʻoku kole mai he kau fanongo ke ʻoatu muʻa ha faingamālie kiate kinautolu kau uitou ʻoku nau kau heʻetau polokalama ke mou lea mai. He faingamālie ko eni mo e kau fineʻeiki. Ka ko tau fā, ko tau kaikai ʻanenai ko e peke lea maha taha. Ko ena, ko ena, ko tau uitou, lea mai. Ko e hā Mele, ʻofa, ʻofa kia koe. Mālō ʻaupito. ʻOku toe ʻi ai ha taha mei ha feituʻu heni ʻoku ke loto ke ke lea mai. Solo. Solo, kapau. ʻIo, ʻio. Mālie. ʻIo, lea mai, lea mai. ʻIkai. ʻAi atu ke lea. Lea mai ko ena ʻoku ʻatā atu e laine he taimi ni ke lea mai. Is it my turn, Solo? ʻIo, ʻio, ko au eni Solo. ʻIo, ʻio, lea mai. Ko e fiemaʻu ke u kau he fiefia e pō ni. Ko ia. Tulou atu muʻa mo e finemotuʻa māʻulalo ko eni. Ko e fiefia ia ʻoku taha tatau ki hoku laumālie. Ha pō kuo ʻomi ai ʻe Solo ke fakangofua ai ke tau femātaaki, ko e ʻuluaki meʻa ia ʻoku ou fiefia taha ai. Ko ʻeku fiefia he toe sio atu ki siʻetau faʻē ko eni ko ʻOfa Talanoa, ʻene kei moʻui mai mei Leimātuʻa, ke fakafofonga mai siʻi kau fineʻeiki ʻo Leimātuʻa. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē he kolope. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e ʻomi e kau tangata mo e kau fefine, ʻa ia kuo vahea kinautolu siʻi Mele Suipi, ke hoko ē ko e sea he kōmiti. Kae ʻumaʻā ʻa e Talakai, kau tangata kuo filiʻi kinautolu, tau falalaʻanga, koeʻuhi ko hotau kiʻi fonua ko eni mei Tonga, ʻe tau ʻofa ki ai, ko e fokotuʻutuʻu poto ʻoku nau fai, koeʻuhi ke tau ʻofa ki hotau kiʻi fonua. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia. Kau fefine, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou vēkeveke mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai he pō ni, ko e fokotuʻu ha tāketi, ke tau ʻofa ki Tonga, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku hoko hotau fonua. ʻOku ʻikai ko ha fefine, ko ha finemotuʻa eni ia ʻoku ʻiloa ha faʻahinga meʻa. Ka lau ki he poto hala, ka lau ki he koloa hala. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ko ʻeku kei mamata atu ki siʻi fofonga ʻo e kau fineʻeiki mamahiʻi lotu ʻi Leimātuʻa, ka ko ʻOfa Talanoa. ʻOfa lahi atu, ʻOfa Talanoa kiate koe. Pea ʻoku mau fiefia taʻe hano tatau. Hangē ko e lau, ko e kau nima pē eni ke fai ʻaki e ngāue. ʻIkai ke mau ngofua ke mau lea. Ka koeʻuhi ko e fakangofua mai he pō ni ke fai atu ai ha lea, ko ia ʻoku ou fiefia pē ke u kau fakataha atu pea mo e fānau ʻa ʻAfisipa. Koeʻuhi he ʻoku mau fakaʻamu ke mau fai mo mau aʻu ki he kahaʻu ka mau tā homau ngaahi fasi ka mau tuē pē. Ko e meʻa ia ʻoku fai atu ai e kiʻi lea he pō ni, ko e ʻofa lahi atu kia koe Solo, he ngāue lelei ʻoku ke fai. Pea pehē kia Mele Suipi, mo siʻi kau poupou kotoa pē. Tau ʻilo pē ko e meʻa pē ia ʻoku ʻiloa Leimātuʻa ko e hā, ko e fiefia. ʻOsiʻosingamālie, ʻikai ke te toe ha meʻa. Ko e ʻaho ko ia ʻoku tau tuʻu ke fai ai ʻetau fiefia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe mahuʻinga. Ko hotau loto pē ke fiefia maʻu pē. Ko ia ʻoku pehē, ʻa e teu ia ʻemau kiʻi meʻa ko ena kuo ʻosi fakahā atu ʻo mau taki, Sisi, ki he pō Falaite uike kahaʻu, te mau taʻotaʻolunga ai, ka mou mamata mai ki ai. Ko ia, ʻofa atu kiate kimoutolu hono kātoa, tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu. Kata ē. Mālō ʻaupito. Mālō Maʻata. Māfana ʻaupito e lea pea mo e. ʻOku kimoutolu ko ena mou toki hū mai, ʻoku ʻatā pē laine ke mou talanoa mai he taimi ni. ʻOku kei fanongo mai pē kinautolu mei Leimātuʻa, kau fineʻeiki mei ai. Solo, kau kiʻi hū atu kapau ʻe sai pē. ʻIo, hū mai leva. Okay. Ko e kimuʻa ʻo te fai kiʻi lea, ʻoku ou fiemaʻu ke fakahā atu au, he ʻoku ou tui pē ʻoku lahi ʻe hotau kāinga ʻoku ʻikai ke nau laveʻi e finemotuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Lavina Siʻi, ko ʻeku tamai ko Sisi, ko ʻeku faʻē mei Holonga, pea mo Mataika. Pea ko ʻeku kui ʻa Tupou mo Taniela. ʻOku ou laveʻi pē naʻe lahi e ʻū fokotuʻu mai pea ʻoku fele ʻa e ʻū tālanga mai ʻo mahino pē ʻa e vai, pea mahino pē pea mo e langa ʻa e Mangaono. Ka ko ʻeku kiʻi fokotuʻu atu pē ia ʻaʻaku, ko e ʻoku mahino mai ʻoku ʻi ai e kōmiti kakai fefine. Pea ʻoku mahino pē ka au ʻe ʻave ʻa e ngaahi ʻaitia kotoa pē pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ki he kōmiti lahi. ʻOku ou fokotuʻu atu ko e ʻuhinga ko e kōmiti ko ena kakai fefine ʻi Leimātuʻa he ʻoku ʻi ai e lea ko ē ko e ʻapi ʻa fafine. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu ko ē ʻaʻaku heʻenau fakanonga atu ki he ngaahi lea ʻa e ngaahi finemātuʻa kimuʻa. ʻO kau ki he ʻū meʻa ko eni ko ē ʻa e finemātuʻa ʻoku ʻosi mahino pē ʻa e ʻū ngaahi meʻa ko ē ʻa e mātuʻa mo e kōmiti lahi, ʻosi mahino pē ia, ka ʻoku ou tokanga atu ia ʻaʻaku ki he kōmiti ko ena ʻa e kakai fefine, how can we get a hold of them? Ko e ʻuhinga ke nau tala mai, pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ʻi he ngaahi ʻapi, ʻa e ngaahi meʻa ʻa e kakai fefine ki ʻapi. Tuku kehe ʻa e vai mo e meʻa, ka ʻoku ou kiʻi fokotuʻu atu pē ia ʻaʻaku ki he kōmiti ko ena ʻa e kakai fefine mei Leimātuʻa. Ko e hā ha meʻa ʻe lava ke mau tokoni atu ai kimautolu kakai fefine mei muli ki ʻapi ke lava ke fakalava pe lava ke tokoni atu ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻa e kakai fefine ʻi ʻapi. Pe ko e ʻū meʻa loto fale, pe ko e ʻū meʻa ki peito, pe ko e ʻū meʻa fānau ako. Ha ʻū meʻa pehē ʻoku mou fiemaʻu pea mou tala mai. Hangē ko eni ko au ʻoku ou nofo ʻi LA, ko mautolu ʻi LA, pe ko mautolu ʻi ʻAmelika ni. ʻAmelika, mou tafataha pē moutolu kakai fefine, ke tokoni ki he kakai fefine ʻi Leimātuʻa ʻoku nau fiemaʻu ʻa e ʻū meʻa nāunau ki he peito. ʻŪ meʻa nāunau ki he ʻuloki, moheʻanga, pe ko ha ʻū meʻa ki loto fale. Ko e kiʻi fokotuʻu atu pē ia ʻaʻaku. Pe te nau loto ki ai pe ʻikai, ko e, I think ko e meʻa pē te mau lava ai ʻo tokoni atu ʻa e kakai fefine ko eni mei muli, ki hotau kakai ko ena ki Leimātuʻa. He ʻoku kehe pē ngafa e kakai tangata, kehe pē kakai fefine ʻi ʻapi. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Lavina, ko e fakakaukau mahuʻinga eni. Ngaahi fakakaukau kotoa ko eni, ʻalu kātoa pē ki Leimātuʻa, ki he ʻōfisa kolo, pea mo e kōmiti. Fanongo ki ai, ka tautautefito ki he kōmiti ko ia ʻa e kakai fefine ʻoku ke tokanga ki ai. ʻOku tau tui mahalo ko e, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fuʻu laveʻi ʻa e kōmiti ko ia pē ʻi he, kinautolu ko ia ʻoku nau ʻi he holo he taimi ni ʻoku nau kau ha taha ʻiate kinautolu he kōmiti ko eni, ka ʻe lava pē ke fai fakatalanoa ki ai, ki he ʻōfisa kolo, ke ʻomai ha taha he ngaahi kōmiti ko ia he ngaahi Zoom ko eni ka hokohoko atu. Hello. ʻOku te ʻata ʻiate kimoutolu, ʻoku ke fakaʻamu ke ke lea mai, ʻe teʻeki ai ke ke kau he talanoa. ʻIo, ʻAkanese naʻe lea. ʻAi mai ke mau lea atu. ʻIo. Fakatāmateʻi mai mau. Moʻui mai mau laini. Ko eni ʻoku ou kei fakasio ho laini ʻe ʻAkanese, ʻoku ou fanongo pē au ki hoʻo lea mai ka ʻoku ou kei fakasio. Tāmateʻi mai ki mau. Moutolu ka matatu pē masiosio pē. ʻAi, mo ke lea, Nesi. Lea mai koe, ʻe Nesi, he taimi ni. ʻOku ʻikai ke u fuʻu hanga ʻo maʻu pe ko fē. Sweet and short. Siʻi. Okay. Sila. Ma kiʻi lea pē mo Sela. Ma kole atu, ke tau kamata he vai. Ngaahi e vai ke ʻosi. Pea ʻosi ko ia tau fakahokohoko ʻetau ngāue. ʻOsi ko ia tau hoko ki he ʻapiako. ʻOsi ko ia tau hoko ki he malaʻe ʻakapulu, ngaahi meʻa lalahi. ʻOsi ko ia tau kai mai ka tau lau ko ki mui. Ko e foʻi ko eni ko e katoato ai. Ko e vai, ai e vai, ko e mahuʻinga taha ke pata. Ko e vai ko ia, tau hoko leva ki he ʻapiako. Pea tau hoko leva ki he mata. ʻOku mau māfana ʻaupito Solowesitā. Ko e meʻa ko eni ʻoku tuʻu mai. Pele Suipi. Meʻa ko eni ʻoku tuʻu mai ʻoku mau tuʻu pē ʻo talitali atu. Ko e hā pē meʻa ʻoku mou fakakaukau mai, ʻoku mou poto he ako, ʻoku mau siʻi vale he ako, ko e mau meʻa pē ʻoku fai ki he ngāue pē. ʻE tokoni ki he fonua. Ka ko e ʻofa eni ʻoku taki atu mei Sacramento. Mau māfana lahi ʻaupito Mele Suipi. Ko e fuʻu fokotuʻutuʻu ʻoku mou fai mai. Fakalakalaka ʻaupito ki he hala manaona. Tala mai ke ʻoku ʻi ai pē mau silini, ʻoku tuku ʻoku ʻosi ʻova e mau silini. ʻOsi ʻi ai pē mau talifaki. Ko e hā pē homou loto, ʻe ʻoatu e silini ko ia kuo ʻosi maau. Maau pē. ʻE fua e kaveinga ʻa e Hala Mangaono. Mālō. ʻOfa atu kia Fotu mo e kāinga. ʻOfa lahi atu kia moutolu fanga tokoua. Mālō siʻi fua e fatongia. Mou tokanga mai ke tau fua e fatongia ʻa e Hala Mangaono ke fakaʻofoʻofa e kolo. ʻOfa lahi atu kia moutolu kātoa. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito ē, ʻEnesi, mālō ʻaupito. Sio ki he foʻi taimi eni ʻoku fakamātoato ʻa ʻEnesi he taimi ni ʻoku ange kau tama ʻo feinga ke tuku noa ʻa ʻEnesi. Ngaahi fakakaukau mahuʻinga ko ia. ʻE aʻu kātoa pē ngaahi fakakaukau ko eni, ʻoku tau tui ʻoku fanongo pē ʻōfisa kolo pea mo e toenga kōmiti ʻa Vavaʻu ki ai. ʻA Leimātuʻa. Kuo tau ofi mai tautolu ki he mei ʻosi ʻetau taimi, ka ko e tuku atu pē kiate kimoutolu, mou talanoa mai, kei ʻatā pē laine ke mou talanoa mai he ngaahi miniti. ʻE lava ke u kiʻi lea atu. ʻIo. Lava ke fai lea. Lea mai. Ko hai naʻe lea atu? ʻIo, ʻe Solo, fakamolemole Solo. ʻOku ou ongo atu hoku leʻo? ʻIo, ʻoku ongo lelei mai pē. ʻIo, ko ʻeku kole atu ʻaku ia ʻe Solo ke fakahoko atu pē ki he kōmiti ko eni ko ē ʻi Leimātuʻa. He ko e ʻuhinga he ko e sio ko e kōmiti ngāue ʻi Leimātuʻa kakai tangata. Ke fokotuʻu atu mei muli ni ke fakahū atu ha kakai fefine toko tolu ke nau kau he kōmiti. Kae tuku atu pē ia kia kinautolu ko e hā e meʻa vivili ʻoku pehē he ʻe fonua ʻoku fuʻu fiemaʻu vivili taha ke kamata ai meʻa ia ʻanautolu. Ke nau hanga ʻe nautolu ʻo tala mai ke ʻiloʻi. Ko e kiʻi fokotuʻu atu ia. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe ʻoatu kātoa pē ʻū fokotuʻu ko eni. Tānaki kātoa e ʻū fokotuʻu ko eni ʻo ʻalu kātoa pē ki he ʻōfisa kolo. Pea mo e kōmiti ke nau vakai ki ai. Pea ʻe lava pē ke tau fakahoko atu. Ko e ngaahi Zoom ko ē toenga ʻoku kei toe lahi ʻaupito. Te tau talatalanoa pē mo hoko lele pē ʻetau feinga paʻanga he taimi tatau mo tau talanoa pē ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa. Pea lolotonga ko eni ʻoku maʻu e ngaahi faingamālie ko eni ke fakahoko. ʻOku toe ʻi ai ha taha ʻoku ke fie talanoa mai, kei ʻatā mai pē laine ke ke talanoa mai he taimi ni. ʻIo. Lava ke kiʻi lea atu. ʻIo. ʻOku ongo atu nai kiʻi lea, kau kiʻi lea atu. Lea mai, ʻe Mata, ko eni ʻoku ongo mai pē. ʻIo. ʻOku ongo mai pē hoʻo lea ka ke lea mai he ʻoku lolotonga ongo lelei mai pē. Ko e au? ʻIo. ʻIo. Kole pē muʻa ke u hao atu e kiʻi faingamālie ko eni neongo ʻoku ʻilo pē ʻoku tuʻunga ʻeku siʻisiʻi, kuo ʻosi fai atu e siʻisiʻi ʻemau lea mei Kisiponi. Ko au ʻoku ou nofo Kisiponi ko Maʻata Vaioleti Tonga, Kolosaila, Kaloloa, Mataele au ko Takaifala. Velulu. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻoku maʻu faingamālie ko eni Solo, ʻuluaki meʻa pē ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻomi e fainga mītia ko eni ke tau feʻiloaki ai mo e toenga fanga faʻē mo e kāinga kotoa he tapa kotoa pē. ʻOfa atu ki he ʻIkale, ki he kau ʻAmelika, ʻofa atu ki he kau ʻAositelēlia, Malieta, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOfa atu ki Hauaiʻi, ki he fānau ʻa Vilivaka, kakai kotoa pē he pō ni, taʻahine ko ʻAkanesi, ʻAkanesi taʻu ʻene fiha, ʻoku ʻikai ke u mamata kia koe, ʻoku ou fiefia hoko e meʻa ni ke u siʻi sio atu kia koe, ko Valete au taʻahine ʻa Soi Moasinate. ʻOfa lahi kia moutolu tatau pea mo Kika. Ko au ʻoku ou, pea mo ʻEulopa. Ko au ʻoku ou nofo ʻi Kisiponi, pea ko mau taki ena ko Sisi, ko puleʻi kimautolu ʻe Feletoa. Ka neongo ai ha meʻa, pau pē ke pehē. Ko e hala fononga, pea ko ʻemau kiʻi fineʻeiki ena ʻoku fakamātuʻotuʻa heni ko Maʻata Fonua mo ʻene fānau. ʻIkai ke mau foʻi moli hena ke tau. Ka mou vakai mai, ʻoku ʻi heni mo uhu, ʻoku ʻi ai pē mau uhu heni, ko Palu ʻAleseli mo Kinikini, mo e ngaahi ʻAnelahi mo ʻene fānau mau ʻi he feituʻu ni. Ko mautolu ʻikai ke mau fuʻu tokolahi fēfē ka mou ʻilo, ko e tuʻu pē ko ē ʻa Afusipa heni taʻahine ko Sisi Feletoa. Kuo tā kātoa homau fonua pea tau homau langi. Mou vakai mai pē ko ʻoku kahoa, ko ʻoku kahoa. Tō atu. Ko siʻemau ngāue pē fai heni mau maʻu pē mau moʻui mei faama. Mau ō pē ko e taimi ni ka ko ʻemau faama. Ko e taʻe ʻilo ʻe kahaʻu, ke ke mau can't wait. Mau tali pē mau toki aʻu ko ʻemau ʻaho koniseti ka mau tā ʻemau toli mau koniseti. He ko e hangē ko e lau ko e kaveinga ko e pō ni ko e hā e loto vēkeveke. Mau ʻosi anga ko akoʻi ki heʻemau fānau ke nau ʻilo e vēkeveke. Ko Leimātuʻa, ʻikai ke toe hela fakamatala, ko e lea pea ngāue. Pea ko e tau, pehē kotoa ko ʻetau foʻi ʻatamai ia ko ʻetau ʻuto he taimi ni, teu pē ke tau he pō koniseti ka fai mo ʻoatu e meʻa ia ʻoku loto ki ai hotau kiʻi fonua ne tau talu ʻetau ʻuto. Ko ʻetau ʻiloʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ko e liʻaki pē ʻosiʻosingamālie, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ko e fakatoe. ʻOfa lahi atu kia ʻOfatalanoa, ko e fineʻeiki ia ʻo e mātuʻa tuʻa taha ʻo Leimātuʻa ʻoku tau kau fakataha he pō ni, ʻofa atu kau taʻahine, mālō muʻa siʻomou tauhi hotau kiʻi fonua, ke maʻa mo fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa naʻa mau ako ʻi hena, ko e tou lālanga ko eni mau mai pē ʻo faama mau kiʻi feituʻu ko eni. Pea ʻoku mau hopoʻanga ʻene laʻā ʻo māmani kātoa pea ʻoku mau feinga pē kuo ʻosi huela pē maʻamautolu e loto ʻofa. Mo e ʻosi kiavelenga mo e lī pē kae toetoe hai. ʻOfa atu ki he kau Hemilitoni, ʻofa atu ki he kau ʻOkalani, mo kimoutolu hono kotoa pē mo ʻOfa atu, Maʻata. ʻOfa lahi atu kia moutolu kātoa. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito mei Kisiponi ia. ʻOku, kau fefine, ʻoku ou tui mālō kuo ʻosi ʻetau taimi he taimi ni, ʻoku toe ʻi ai ha taha, ʻoku toe ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau kei feinga hū mai pē. Ko e ʻamanaki eni ke tau māvae he pō ni, ka ʻoku kei ʻi ai pē niʻihi, ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻoku kei loto ni, ʻoku ke fie talanoa māfana mai he pō ni, ha ʻuhinga ʻoku ke vēkeveke ai ke ke kau he feinga paʻanga mo e langa fonua Leimātuʻa. ʻOku ʻatā atu e laine ka taha pē ʻoku ke fie lea mai, ka ʻikai, te tau toe foki ki Tonga kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke fie lea mai mei Leimātuʻa. Pea ne ʻosi ko ia e fakahoko leva e faifekau Melesuipi ʻetau lotu tuku he pō ni, pea ko ʻetau ʻosi ia he pō ni. ʻAi fakamoʻui e meʻa ka ua. Te tuku mai muʻa kiʻi faingamālie. ʻIo. Lea mai pē, kae ʻe pick up pē. Ko ia. Ko hai naʻe lea mai ʻoku ʻatā atu e laine kia koe? ʻIo, mei Waikato. Ke te kiʻi lea atu pē ko au mei Vaka. ʻIo. Mālō. Hangē pē ko ʻeku lea ʻanenai ko e kau pē he longoaʻa ko e finemātuʻa pea ʻoku ou fiefia pē. Pea ko e toki fai fakalelei atu eni ʻemau kiʻi ongoongo. Hangē ko ē naʻe ongo fakatuʻupakē ia kia kimautolu. ʻEmau ʻilo tōmui tā ko ē ko e meʻa ē kuo fuoloa ʻene lele ʻa. Pea naʻe uke kiʻi fakataha ʻa Leimātuʻa. ʻOku ʻilo ai pē lao ia ko ē ʻa Leimātuʻa ko ē pē naʻe toe laka e toko ono. Naʻe lava kiʻi fakataha naʻe toko ono pē. Ko e pea naʻe fai pē ʻenau fili maʻu lakanga ko e sea ko Viliami Moli. Pea tokoni pē kia Vili Vaka. Pea ko e angi ko Lotu kātoa. Pea tokoni ki ai ʻa Sasa. Pea mo Kokua. Mo Pakulisi. Ko ia ʻoku kātoa. Kea. Mo Simi. Ono pē, pea naʻe fili ai ʻa Mele Sinoveti Foliaki. Ko e taʻahine sekelitali ʻa e Waikato. ʻE ʻosi fakahoko mai ʻanenai. Ko e tauhi paʻanga ko Fakamanatu. Nisi kātoa, pea tokoni ki ai ʻa Lisiate Sekeni. Ko e fāmili feʻunga mo mautolu heni, feʻunga mo e fāmili ʻe toko 31. Mani ko tokolahi. ʻAi ke tau ʻilo. Te ki ai ke taha pau ʻemau taimi. Ko ʻuhi. Mau toloi pē ki Tīsema ko e taimi ʻe mau fuofua mai e toli. ʻAi ke 39. ʻI he ʻaho 11 ko ē ʻo Tīsema. ʻE fakahoko ai kimuʻa pē Kilisimasi. Kae mau hoko atu ki he meʻa hoko mai mei mui hangē ko e ngaahi tuʻutuʻu ko ena ʻoku mou fai. ʻE fai mo mapaki atu e ʻalu e vai kae ʻalu hake Mangaono hono teuteuʻi. Mau fiefia pē he fanongo atu ki he ʻū meʻa ko ena kuo kamata mai pea ʻoku ou fiefia lahi foki Mele Suipi ko tuʻu mei Kolomuʻa ke hanga ʻo, mei Taulanga ʻo fai hono fakataukei ʻetau nofo neongo ʻemau nofo atu mei he ngaahi tapa kehekehe. ʻOku ke ʻosi meaʻi pē ʻo ʻiloʻi. ʻOku taha pē hangē ko e lea naʻe toki ʻosi. Ko e angi pē taha e fohe ʻa e hala Mangaono, ko e lea ia ʻa e ikuna e ngāue. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fiefia ʻofa lahi atu kia koe Solowesita mo e fokotuʻutuʻu mo e taki e fonua ke fakalakalaka ki ʻolunga, ke tau hiki mei ha tuʻunga ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange. Tau pē mau nima vaivai pea mo e mau tuʻu mo ʻatafia he ʻau e Waikato, ka ʻoku mau loto taha pē, loto lelei ke fai ʻemau ngaahi ngāue. ʻOfa lahi atu foki kia ʻOfa kae ʻumaʻā e kau fefine hala Mangaono. Mau ʻofa atu he neongo pē ʻetau fepulingaki he kolona he ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku mau kei hao pē mautolu ʻi Waikato. Ko Uelingatoni mo ʻOkalani, ʻoku tapale kinautolu he kolona. ʻAi hao pē Waikato pea ko ia, ko ʻena mou fakatamaki pea ʻena mou ʻamanaki mai. Ko e moʻui lelei tatau pē ʻoku mou maʻu hena, hangē pē ko ia ʻoku mau maʻu heni. Ko ia ʻofa lahi atu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e hala Mangaono ʻi he māmani ko eni. Tautefito pē kuo ʻofa ki Leimātuʻa ki he hala Mangaono ka ʻofa. ʻOfa lahi atu ʻofa. Ke pē ʻofa ma ʻofa ka koe. ʻAve ʻa Seni kia ʻOfa. ʻAve ʻa Seni kia ʻOfa. Ko ia, ko ia, fakamālō mo fakatauange pē. Ko e ʻofa ka ʻofa lēsinga. Hoko mai e tāpuaki ʻa e ʻEiki, ke taʻe ke tau ngāue ʻi he kahaʻu, tuʻa ʻofa atu. ʻOfa atu Mele Popua. Mālō ʻaupito, Hamilton. ʻOsi ko e tau Zoom he pō ni ko e tuʻo fā eni hono ui e kau maʻu lakanga ʻa Hamilton. ʻO ia. Pea ʻoku fakatauange ʻe liunga fā Hamilton hoʻomou tānaki paʻanga ko e ngaahi ʻoku. Meimei ko e half hour eni ia ʻoku toʻo ia he ui lakanga ʻa Hamilton ʻi tuʻo fā eni he tau Zoom. Pea ʻoku tau fakatauange Hamilton ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa palopalema. Ko e koloa pē ke liunga fā hoʻomou feinga paʻanga, ko e ngaahi fuʻu lahi hono ʻuhingakiʻi hoʻomou kau maʻu lakanga mo hoʻomou feinga paʻanga. Mālō, fakamāfana ʻaupito Hamilton, mei vaka ʻofa atu kia moutolu. Fakamāfana sio atu kia moutolu ki Hamilton. ʻOua tāmateʻi e meʻa. Nesi, ko e kātaki pē ko e ʻuhinga ʻoku faʻa mute ʻeto telefoni ko ia ʻoku longoaʻa mahalo e ʻuhila. Mau fuʻu mālō e paoa telefoni. ʻOku ia. Mālō e paoa Nesi. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku faʻa mute atu ai ko e ʻuhinga ko ʻene longoaʻa ʻaupito e ongo mai. Ka ʻoku Meleʻana ʻoku ke hangē kiate au teʻeki ke kau he lea mai he pō ni, pea ka ʻikai te tau foki leva ki Leimātuʻa ki he kau fefine naʻa ku ʻi taha ai ke nau siʻi lea fakaʻosi mai, pea toki fai ʻetau lotu tuku. Kalamo ke lia tā meli ki tuʻa. ʻOku te ʻata ʻoku ke māfana ke ke lea fakaʻosi mai. Pea tau toki ʻalu ki Tonga. ʻIo, ʻio, Meleʻana. Meleʻana mo ua te mali. Ke ongo mai Meleʻana. Meleʻana ʻoku ʻikai ke moʻui mai hoʻo audio, hoʻo maika. ʻOku ʻikai ke poto ia mai. Ke kiʻi sio ange ke. ʻOku ʻikai ke poto ia no ai. ʻIo, lea mai Meleʻana mahalo ko e moʻui mai he taimi ni. Tuku ke toka lea, lea ʻi lape. ʻAmelia, ko kole ke ia. ʻOu ki tuʻa. ʻOu ki tuʻa moloka. Fusi kasi ke toto. Sai te tau, ʻe Meleʻana ʻoku moʻui mai hoʻo telefoni he taimi ni. ʻOku vale ia no ai. ʻO ʻio. ʻO lomilomi pē ko ia. Pehē ia ʻi Leimātuʻa. Lomilomi pē ko e kamata pē mei he kī ko ē ki ʻolunga, ʻalu hokohoko pē ko ē ki lalo, mahalo ʻe ʻi ai pē foʻi lomi ai ʻe moʻui mai. Ka tau kiʻi kolosi ki Leimātuʻa. ʻE, kau fefine. Tau kiʻi fanongo ki he kau fefine mei Leimātuʻa, ʻoku ou tui te nau fie lea fakaʻosi mai. Ka tau toki fai leva tau lotu. Ko ena ke mohu ki tuʻa. Fakamoʻua ia atu naua. Fakamoʻua foki ʻa Melia mo ʻAkanesi mo Longoaʻa foki. Vale, ʻikai toe ʻosi. ʻOfa atu Maliketa. ʻOfa atu. Melia. ʻOfa atu moutolu. ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu ʻa Melia. ʻIo, ʻofa atu. Sai, mahalo ʻoku ʻikai ke ongo mai, ʻo, kātaki ē, mei Leimātuʻa ʻoku mate mai hoʻomou maika kae fakamoʻui mai pē ka ne ongo mai hoʻomou lea. Kapau ʻe lomiʻi atu ha taha e maika hoʻomou laptop ke moʻui mai, ke ongo mai leva hoʻomou lea. Hila ko ē ʻi Veisiale. Mahalo ʻoku ʻikai ke siʻi ʻiloʻi he meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha mahalo ke ne hanga lomiʻi mai e maika ko ē, mate mai. ʻO TV ʻa Leimātuʻa. ʻE lava ke kiʻi. ʻOku ʻikai ke nau anga. Lomi mai ena ʻofa. Lomiʻi mai hoʻomou, ko ia, ko ena ʻoku moʻui mai. ʻOfa, ʻofa. ʻOku lea mai moutolu he taimi ni mei Leimātuʻa ko ena ʻoku moʻui mai hoʻomou laine. Ke mou lea fakaʻosi mai pea tau toki ʻalu leva ki he faifekau ke fai hotau lotu. Kaka kelekele mo ko Nesia mo Sela. Sela hai ē. Excuse me, you need to get out. Why? Sela. Mahuki toa. Mahalo ʻoku ʻikai pē ke ongo mai ʻa e laine ko ē ʻa Leimātuʻa. Ka neongo ia te tau fakaʻosi ʻa ʻetau polokalama he pō ni. ʻOku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kau fefine, kau ngaahi faʻē, kau maʻa kimoutolu kau fineʻeiki. ʻO, tā ko ena, ko ena kuo ongo mai. Lea mai moutolu ko ena kuo ongo mai he taimi ni. ʻOfa ki he kau taʻahine ʻo Lama ko ena mei Kulina, kiate kimoutolu kātoa pē, mau ʻofa lahi atu kia moutolu. Mālō ʻetau kiʻi mātaaki pē mai ʻofa. Meili. Pea mau ʻofa lahi ʻaupito kiate kimoutolu. Kotoa pē kuo mou mai. Mau tali ke mālie pē ka te sio ki ai, ʻa e mau ivi, te mau ō atu. Atu leva ia. Ka mau fiefia ʻaupito heʻetau mātaaki, tau fetalanoaʻaki. ʻUhinga pē ʻo e melino ʻofa ai e fai maʻatautolu. ʻO, hai. ʻOfa atu. ʻOfa atu Meili. ʻOfa atu ka kuo pau ʻo te fāli atu. Mafikovi ʻofa lahi atu kia koe. ʻOfa atu. Mālō ʻetau ʻuhinga ʻio. Mālō. ʻO ia pē kiʻi fakamālō, ʻofa atu kia moutolu. ʻO Meili. ʻOfa atu kia moutolu. ʻOfa atu. ʻOfa atu, ē? ʻOfa atu. ʻOfa atu kia moutolu. ʻIo. ʻOfa atu, ʻofa. Mālō ʻaupito, ko e tui ko ʻene lava ia ʻetau polokalama Langa Fonua ki he pō ni ʻe kau fefine. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakafiemālie kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko eni kuo tau fakahoko ʻi he pō ni. Ka ʻoku ou kole atu ke tau ʻoange muʻa faingamālie ki he faifekau Melesipi ke ne fai ʻetau lotu tuku. Pea ka hili ia pea ko ʻetau feʻunga ia ʻetau polokalama ki he pō ni. Kole pē muʻa ke u kiʻi. Kalisi, ʻalu mei hena. Tuku e faingamālie ke u fakahohaʻa atu fakaʻosi. ʻOfa atu. Muʻa pē pea u toki fai ʻetau lotu. ʻOku ou fie ke fakamahino ko e fatongia ko ē ʻoku ou fai ʻe au ʻi he langa fonua ʻa Leimātuʻa, ko e sea pē ia ʻo e kōmiti ngāue ʻa ʻOkalani. Mahino ko ē kiate au ʻoku ʻi ai e kōmiti lahi fakamāmani ʻa Leimātuʻa. Ka ko e kōmiti lahi ia ko ia, ʻoku ʻi ai e kau mēmipa ʻi Leimātuʻa, pea ko e mahino ko ē kiate au he taimi ni, ʻoku ʻi ai e kau mēmipa ko e kakai tangata mei he ngaahi feituʻu kehekehe ko māmani. ʻOku nau ʻi he kōmiti lahi ko ia, pea ʻoku ʻiate kinautolu e mafai ke fai tuʻutuʻuni ngaahi project. Ko e tuʻu ko ē finemotuʻa ni ʻoku ʻikai toe kehekehe mo mou tuʻu mei he ngaahi fonua, ko e feinga pē ke uki e ngāue ʻi ʻOkalani ni. Ko ʻeku lea pehē koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ʻa e halanga ngāue, pea mo e ʻalu e ngāue, kapau ʻe taʻemahino ʻa e ngaahi founga, ka ko e taha ia e meʻa te ne veuki e meʻa ʻoku tau feinga ke langa. Ko ʻeku tui kuo fuʻu fakamāmani lahi pea kuo lava ʻaupito ʻa e ngāue ʻo uki ke fai, ka ʻoku ʻi he mafai ko ia kinautolu e fai tuʻutuʻuni, ke fakapotopoto ʻenau levaʻi mai ʻa e ngaahi fatongia. Ka tau ʻamanaki pē tau talanoa, ʻoku ou fiefia he fakakaukau kuo ʻomai ki he meʻa fekauʻaki pea mo e langa e kakai fefine. Ka ʻoku ou kei tui pē ko ʻeku lea ko ē ʻanenai, ʻoku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e fonua, ʻoku mahuʻinga ke fakatokangaʻi, ke fakapapauʻi ʻoku langa, ka tau toki mafola ai ki he ngaahi fakaikiiki ʻa e houʻeiki fafine. Ka ʻoku ou tui ko Solo, ne maʻu e ngaahi fakamatala pē he ngaahi Zoom ʻoku hoko mai, ke ne ʻoatu pē ki ai. Tuku pē muʻa ke fakaʻosi atu ʻaki ʻofa ʻa e tau fakafāmili ʻo e efiafi ni, ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e fanongo ko ē ki heʻetau talanoa, ʻoku nofo ʻa ʻetau fai e meʻa ko eni, koeʻuhi ko ʻetau Leimātuʻa. Pea ko e ngaahi lea feʻauʻauhi mo e ngaahi lea kuo fai, koeʻuhi ko ʻetau Leimātuʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi e fakakaukau ko eni ʻofa mo e kau fefine. ʻOku fēfē ʻetau fai koeʻuhi ko e ʻOtua? Amen. ʻOku ou nofo lau ʻi he tohi ʻa Mātiu, hono hiki tohi. Mou fakatokangaʻi e talanoa, tala fakatātā. Ko e taha ia e meʻa naʻa ne hanga fakamavahevaheʻi ʻa e tokotaha naʻa ne fai e finangalo ʻo e ʻOtua mo e tokotaha ko ē naʻe ʻikai ke ne fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e tokotaha ki ai ʻoku siʻi hifo. Hanga ʻe he ʻOtua, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamavahevaheʻi e fanga kosi mei he fanga sipi, pea ko e taha ia ʻene lea, mou ō mai moutolu ʻo hū ki he puleʻanga. He naʻa ku fiekaia ʻuluaki, naʻa ku fiekaia, mou mai ʻo fafanga au. Naʻa ku fieinua, pea mou mai ʻo fakainu au. Naʻa ku ʻi he falemahaki, pea mou anga vakai au. Pea ko e kehekehe ia ʻo e kosi pea mei he sipi. Pea ʻohovale foki e fanga kosi, naʻa mau sio fakakū ia ko e feituʻu ko ia. Pea ko e lea ʻa Sīsū, ko hoʻomou fai ia ki ha taha ʻoku siʻi hifo ʻiate au, ko hoʻomou fai ia kia au. When you do it to the least of those, you do it unto me. Fotu atu au ʻofa kae ʻumaʻā e kau fefine ʻo e langa fonua ʻa Leimātuʻa. ʻOku mahuʻinga ʻetau fai e meʻa ni koeʻuhi ko hotau tupuʻanga, pea koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku tau māfana ai. ʻOku ou fotu ange fakakaukau ko eni kia Solo. Ko e hā ʻoku ke vēkeveke ai ke ke haʻu ʻo kau he langa fonua ʻa Leimātuʻa? Mālō ʻetau ʻofa ki he fonua. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu ke fungani ʻaki ʻetau ʻofa ki hotau ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe pehē mai ʻa Sīsū, mou ō kimoutolu ki he puleʻanga. Mou ō kimoutolu, naʻe makatuʻunga ia ʻi he ʻofa vivili kiate kinautolu naʻe siʻi hifo. Fiekaia, fieinua, mahaki ʻi he falemahaki, pea ʻi he pilīsone. ʻOku ou fotu atu langa fonua mo e kau houʻeiki ʻo e kau fefine ʻo Leimātuʻa. Fēfē ke ʻomai ʻetau fai koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻo fungani ʻaki ia ʻetau ʻofa he fonua. Pea kapau ʻe pehē, ʻe tonu tauala ʻoku tau fai, koeʻuhi kapau ʻoku malimali mai ʻa e ʻOtua ki he meʻa ʻoku tau fai ʻofa, ko e ʻumaʻā pē lau e kakai. Kapau ko ʻetau fai ko eni koeʻuhi ko e siʻi fānau ʻi Leimātuʻa ʻoku nau siʻi fiekaia, fieinua, siʻisiʻi hifo e meʻa ʻoku nau maʻu ke tauhi ʻaki honau fāmili. Kau fefine, kapau ke maʻu e loto pehē, ʻoku fungani ange ia heʻetau fai koeʻuhi ko hotau Leimātuʻa. Ko ʻetau fai ko ia koeʻuhi ko hotau ʻOtua. Pea kapau ʻe pehē, ka ko e vahevahe ʻa e ʻOtua ki toʻomataʻu mo toʻohema, heʻikai te ke mamaʻo koe mei he toʻomataʻu. ʻIlonga ha kiʻi sēniti ʻoku ke feinga ke vaeua mo hoʻo fānau. Pea ke fai koeʻuhi ko e kiʻi fānau ʻi Leimātuʻa ʻoku siʻi hifo ʻiate koe. Manatuʻi, ko e fai ia koeʻuhi ko e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku ou ʻofa atu ʻaupito kiate kimoutolu, ʻofa. Kae ʻumaʻā e fāmili hono kātoa. Tau fai muʻa e meʻa ko ia kau fefine ʻo Leimātuʻa. He kapau te tau pehē, ʻe tonu ʻetau tauala. He koeʻuhi ko ʻetau fai ki he ʻOtua, ka siʻisiʻi ai ʻa ʻetau fehālaaki, koeʻuhi ko ʻetau fai ki he ʻOtua. ʻOfa atu ki he kau fefine kotoa pē, mou meʻa mai he pō ni. Tau ʻamanaki pē ʻo fiefia maʻu, pea hōifua maʻu hotau ʻOtua. Tau meʻa ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ʻe fehālaaki. Ka ko e ʻofa ko ē ʻoku fai ʻaki hotau loto taʻekau ai ʻOtua, ʻi he taimi ʻoku tau mavahe ai mei he poini ʻa e ʻOtua. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuekina kitautolu, ʻo fai ʻaki ʻetau ngāue ʻa e Laumālie fakahīkihiki ʻOtua, pea toki fika ua mai ʻetau tukufakaholo. Fai ʻetau lotu. ʻE ʻOtua, mau taimālie hoʻo ʻofa. Naʻe tuku ʻa langi pea mo hono masani, pea ke hāʻele mai ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Mau lave monūʻia ai. Pea kapau naʻe ʻosi mai ʻa langi pea mo hono teunga, pea mau lave monūʻia, fakamolemole ʻemau angahala, pea mau haka ʻi langi kuo tau, he kuo ʻuhinga mai ʻa langi ke mau kau ange. Tokoni mai ki he kau fefine ko ē. Mau fai e meʻa kotoa pē koeʻuhi ke ke malimali mai. Ka ʻi hoʻo malimali mai, ko e ʻumaʻā lau e kakai. Tāpuakiʻi muʻa e ngaahi loto pehē, pea ke fakaili ʻa e ngaahi loto pehē ʻiate kimautolu e kau fefine. He moʻoni e lea ʻa Sīsū, ko hoʻomou fai ia ki ha taha ʻoku siʻi hifo ʻiate au, ko hoʻomou fai ia kiate au. Fakafetaʻi. ʻOua te mau pōlepole ʻi ha meʻa ʻoku mau lava, pe koeʻuhi ko homau tukufakaholo fakaleimātuʻa. Kae tuku ke mau fakapipiki atu homau tukufakaholo ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, ke tala atu e tonu ʻemau tauala. Tāpuakiʻi siʻi ʻofa kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki kotoa pē. Tāpuakiʻi ʻa e kau fefine ko eni ʻo Leimātuʻa. Tuku ke mau mātuku he efiafi ni pea mau ō mo e laumālie ko ia. Ka ʻoku malimali mai ʻa langi. Ko e ʻumaʻā lau e kakai. ʻOku mau fai eni koeʻuhi ko e kiʻi fānau ʻi ʻuta. ʻOku siʻisiʻi ange meʻa ʻoku nau maʻu ʻiate kimautolu. Ko ʻemau fai ia ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai Solo mo e meʻangāue ko eni. Ke tāpuaki mai ʻa e fonua. Tāpuaki mai homau kiʻi fonua. Tāpuaki mai ai. Tāpuaki mai kimautolu. ʻEmau fai e meʻa kotoa pē koeʻuhi ko e lāngilangi. ʻEiki, ko e kolōlia mo e fakafetaʻi ʻoku mau foaki atu ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mālō Sīsū. ʻE ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, mo e ʻofa lahi ʻa hotau ʻOtua, pea mo e feohi ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻofa kimautolu he ngaahi tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻO ʻofa ki heʻemau kiʻi fānau mo homau ngaahi fāmili. Ka ke tāpuaki mai hala mangano ʻi he ʻaho ni, pea mo e kahaʻu, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito, ko e lava ia ʻetau polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli ni ki he efiafi ni. ʻA ʻoatu ia pea mo e Zoom ko eni, pea mo e ngaahi kau fefine, ngaahi faʻē, kau fineʻeiki ʻoku nau lava mai ke tau fakahoko e polokalama ko eni he efiafi ni. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e polokalama kuo fakahoko atu he efiafi ni. Fakamolemole pē kakai ʻoku mou mamata ki he polokalama, kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi lea naʻe fakamatatuʻa atu kiate kimoutolu. Ko e polokalama eni ʻa Leimātuʻa pea ʻoku pehē pē polokalama ʻoku fakahoko atu mei he funga hala mangaono. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki Leimātuʻa na, ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻofa kae ʻumaʻā e kau fefine mei Leimātuʻa. Ko e polokalama Langa Fonua ko eni ʻoku māfana kotoa atu ʻa e kakai ʻa Leimātuʻa kotoa pē ʻi muli ni, ke tau feʻao pē ʻi hono fua e ngaahi fatongia ke tokoni atu ki he kolo, pea mo e ʻofa atu kiate kimoutolu hena. Ko e fakamanatu atu pē, Pulelulu uike kahaʻu ʻe fakahoko ai ʻa e feinga paʻanga he Zoom, pea ʻoku fakafalala pē eni ia, ʻoku fakataumuʻa pē feinga paʻanga ko eni mei he kōmiti kiate kinautolu ko ia ʻoku ʻikai ke ke ofi koe ha faʻahinga feituʻu ʻo feinga paʻanga ai. Kapau ke ofi holo ha feituʻu e ngaahi kulupu ke ke feinga paʻanga ai, pea ke kātaki ʻo kau ki ai mo tokoni kiate kinautolu. Pea kapau ʻoku ke fuʻu mamaʻo ʻaupito, pea ke kau mai ʻi he polokalama feinga paʻanga ko ia ʻe Zoom, ʻe fakahoko atu ia ʻe Pulelulu uike kahaʻu, taimi 7 efiafi. Mou poʻuli ā, ka tau toki ʻofa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu ki he ʻOfa atu Leimātuʻa. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, pea mo e meʻa fakaʻeiki kuo hoko, pea mo e fāmili mo kimoutolu kotoa pē. Ui, mama. ʻOatu ana. Halamanga ʻo ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. Halamanga ʻo he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funa Saione, ʻa e tangata maʻu koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funa Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Hi, Sita. Hello. Hey, hey there. Ai, ke uka Maria. Maria.